дьоммут, иһитиннэрэр дьоммут эттэ киһи. Онон була кэпсэтиибитэ аҕалбаккайын Инстаграмҥа тарҕаппыппыт. Онон бастакынан тылы биэрэхпин баҕарабын тыл билимин кандидатыгар, Россия суруналыыстарын сойууһун чилиэнигэр, суруйааччыга Ангелина Афанасьевна Казанова. Темата тыл билимин туруга. Бириэмэбит этиллибитин курдук регламенткайын 5 мүнүүтэттэн 5 мүнүүтэҕэ түбэһэ аҕыстайын диэммин ыҥырабын. Бириэмэни хонтуруоллааччы бэйэм буолуоҕум. Баһаалыста, аҕалыккайын. Үтүө күнүнэн күндү форум кыттыылаахтара, Таатта улууһун бу культура киинин салалтата уонна бары түмсүбүт тыл туһугар кыһанар, тыл дьылҕатыгар ыалдьар дьоммут-сэргэбит бу онтон Саха тыла айгыраан бу дьадайан иһиитэ глобализация ханнык баҕарар омуктарга улахан омук дьайыыта күүстээҕиттэн буолар. Бу маныаха үгүс норуоттар тыллара күн аайы сүтэ диэн бэлиэтииллэр. Онон биһиги сахабыт тыла үйэлээх уонна кэскиллээх буоларын туһугар маннык тэрээһиннэри элбэхтик ыытыаххайыҥ диэн уонна бу оҕо сахалыы бастатан туран сахалыы аахпат аахпаттан биир Төрүөтэ онно буолар. Холобур, мин бу национальнай библиотека научнай үлэһитин быһыытынан ону бэлиэтиэхпин баҕарабын. Оҕо даҕаны, төрөппүт даҕаны бу сахалыы кинигэлэри ыарырҕатар, уус-уран айымньылары кыайан аахпат буолан иһэллэр. Ол түмүгэр бу сахалыы эппититтэн бэрт аҕыйаҕын эрэ өйдүүллэр. Туох диэн эттэ диэн. Өс хоһооннорун, таабырыннары олох даҕаны өйдөөбөттөр, өйдөөбөт буолан иһэллэр. Онон бу маннык ити сааскы кэм айымньыга Даарыйа эмээхсин Микиитэҕэ таайтарар таабырыннарын, өс хоһооннорун оҕоҕо ити курдук төрөппүттэр олох кыра олох кыра эрдэҕиттэн итинник иитэн, итинник эйгэҕэ улаатыннарыахтарын улаатыннараллара буоллар диэн бу ордук куорат өттүн төрөппүттэригэр куруук этэ тириэрдэ сатыыбыт уонна онтон тыаҕа эмиэ тыа улуустарыгар эмиэ итинник итинник көстүү баара олус хомотор. Оттон биһиги чинчийээччилэр араадьыйаҕа, хаһыаттарга дьон-сэргэ хаҥатын кэтэн чинчийэн көрөбүт. Ол курдук бу киин элбэх киһи көрөр иһигэр тахсыбыт дьон бэйэтин тылын-өһүн тардына уонна көнөнө сатыахтаахтар, бэлэмнэнэн баран тахсыахтаахтар. Ол курдук Туох сыыһалар бааллар диэн, бастатан туран, нууччалыы кыбытыы элбэх. Холобур, прикуһа мөлтүүр, силикон үчүгэй, онтон уже оҕо улааттаҕына диэн. Бу манна эһиги бэйэҕит билигит ханнык тыллар киирбиттэрин нууччаттан. Бу аны олох сахалыы этиэххэ этэ. Ыпсыыта мөлтүүр диэн. Эбэтэр биһигини сразу куоракка ыҥырбыттара бастаа диэн, онтон передачатыгар ыҥырбыта. Аан бастаан оннук телевизорга тахсыбыппыт диэн. Бу манна эмиэ ханнык тыллар нууччаттан киирбиттэрин эһиги хэрийбит буолуохтааххыт биллигит. Ити курдук тылбытын ыраастаан бу сахалыы, уу сахалыы саҥарарга кыһаныахтаахпыт. Аны ааһын ыы сыһыарынан үөскүүр аат тылы кытта барар туох барар туохтуур хойутулар мунньахтар ыытылыннылар муннутун эпэрээссийэлэтиэхтээх муннутугар кыра эпэрээһийэни барыахтаах диэн онон кыттара кыттыбата биллибэт диэн бу көннөрү кэпсэтиигэ даҕаны итинник саҥарар буоллубут бу барар уонна ааһын сыһыарыы сыһыана ити ордук мунньах тылыгар сыһыаннаахтар. Мунньахха публицистика истиилигэр уонна бу дьыала-куолу истиилигэр. Публицистика истиилигэр өссө наһаа хойутук туттуллара эмиэ туттуллар буолбута эмиэ дьону бу саха тылыттан тэйитэр. Онон Дьыала истиилигин өссө туттуохха сөп мунньах бу ханнык эрэ докумуон тылларыгар. Онтон көннөрү кэпсэтиигэ уонна бу күннээҕи хаҥаҕа-иҥэҕэ маны киллэрбэт ордук. Маны хаҥарбакка эрэ тута өйдөнөрдүк холобур. Муннутун эпэрээссийэлэтиэхтээх эҥин диэн курдук эбэтэр мунньахтааһын барда диэбэккэ мунньах буолла диэн мунньахтаатыбыт диэн дии. Онтон атынтан туһаайыыга бу ылыллар, ыытылынна, бэрилиннэ диэн атынтан туһаайыыны туттар буолбут холобур мунньах ыытылынна дьыала куолу тыла киириитэ көстөр, ол бу мунньах буолла диэн. Хомус биһиги баайбыт атын норуоттарга тиийэ ытыктатар диэн этэллэр. Бу оннооҕор хомус курдук былыр-былыргаттан оонньоон кэлбит дьарыкпытын, төрүт дьарыкпытын итинник хаҥарар буоллубут. Хомус биһиги баайбыт атын норуоттар кытта ытыктыыллар диэн хаҥарыахпытын сөп этэ, диэн этиэхпитин сөп этэ. Эбэтэр сыыс тыллар киһи сүһүөҕэ буоллаҕына итийэр диэн, киһи сүһүөҕэ итийэр диэн сыыс тыллаабакка хаҥарарга кыһаныахтаах. Биһиги хат-хат киирэбит дии, пакета суох киирэбит. Онуоха биһиги харчыбытын эмиэ бу сыыс тылтан биһиги өрүү пакет илдьэ сылдьыахтаахпыт. Диэн ити биһиги да биһиги, биһиги да биһиги диэн пакет диэн. Итини хайдах эрэ сахалыы тылынан холбуйан, бу сахалыы ыраастык хаҥарарга кыһанар эбитэ буолла диэн эһэ. Аны бу сурук тылыгар уонна кэпсэтиигэ хайдах курдук ити халыып өтөн киирбитин көрүөххэйиҥ. Сарсыҥҥы күҥҥэ эрэллээхпит буоллаҕа диэн дии. Онтон кэпсэтиигэ бу Сарсыҥҥы күҥҥэ эрэллээхпит буо, эн үчүгэй баайытык саҥардыҥ, ол үчүгэй буо диэн диэни ити тылы сиэн кэбиһии, тылы ситэ таһаарбакка сиэн кэбиһии эмиэ эбэтэр дорҕоону сыыһа хаҥаран холобур ын дорҕоонутун ынынан хаҥарыы дии, эн бардыҥ, эн кэллиҥ, эн турдуҥ диэн. Сөптөөҕө эн бардыҥ, эн турдуҥ, эн кэллиҥ диэн буолуохтаах. Эбэтэр маннык аттаран хаҥарар эбиппит буоллар, биһиги сахабыт тыла ыһыллыа ийэ суоҕа этэ дии. Ити курдук итинник уонна бу биһиги туһанаргыт тааттаттан айар тылбыт аҥара оһуобайдар төрөөбүт сирдэрэ буолар уонна кинилэр бу тыыннара биһиэхэ билигин даҕаны баар. Бу тыыны илдьэ сылдьыаҕыҥ, айымньыларын ааҕыаҕыҥ, билиэҕиҥ уонна ыччакка тириэрдэргэ бу маннык үөрэхтэргэ элбэхтик үөрэхтэри тэрийэн чинчийээччилэри ыҥыран бу курдук үөрэнэр эбит буоллар уонна бу быйыл миэхэ мин кинигэм таҕыста киэҥ эйгэҕэ саха киэҥ эйгэҕэ сахалыы саҥарыы уонна суруйуу сатабыла диэн бу айар кинигэ кыһатыгар тахсыбыта. Бу эһиэхэ Тааттаҕа тиийбит буолуохтаах бу кинигэ. Бу манна оҕо оҕо хайдах сөпкө саҥарарын уонна хайдах суруйуохха сөбүй диэн. Улахан устудьуон устудьуон оҕоттон оскуола саастаах оҕоттон саҕалаан устудьуон бу чинчийэр дьарыктанар дьоҥҥо тиийэ уонна бу саха тылын үөрэтиэн баҕалаах сааһыттан тутулуга суох ким баҕарар остуолугар мэлдьи ууран олорон дьарыктанар кинигэтэ буолара буоллар диэн баҕа санаалаахпын. Бу манна сахалыы биһиги оҕолорбут хомоҕойдук хатаан хаҥарбат буоллулар. Күннээҕи тыл наһаа дадайда, онон бу хайдах онно хайыннарабыт диэн бу кинигэҕэ элбэхтик суруйдум, ону көрөргүтүгэр көрдөһөбүн. Кылгастык миэхэ итинник. Бу Инстаграмҥа дьоннор ыйыталааллар эбит, Ама холобур, эйиэхэҕэ билиҥҥи оҕо ыччат сахалыы билиҥҥини төһө ааҕар буоллай диэн. Холобур, эбилии баар дуу тоҕурааммыт? Оттон кэлиҥҥи чинчийиилэр көрдөрөллөрүнэн, сахалыы ааҕыы олох таһыма түһэн иһэр диэн, аҕыйаан иһэр диэн. Оҕолор ордук ити комикстары, арҕаа дойдулар кинигэлэрин ааҕар буоллулар диэн. Оннооҕор нуучча да киэнин буолбакка, аан дойду ити мировой литература диэн диэҥҥэ ордук охтор буол. Саха тылын, саха оҕо төрөөбүт тылынан ааҕыыта бу төрүт олохтоох омуктар тылларынан ааҕыы эмиэ таһым ахсаана олох аҕыйаан иһэр, түһэн иһэр ити. Ону биһи дьэ хайдах үлэлиибит, ону хайдах гынабыт диэн билигин этиини күрбэһитти күнүгэр учууталлары кытары уонна оҕолору кытта бастакы тэрээһиммит ити буолар. Хайдах гынан бу национальнай библиотека уруккуттан уонна үлэни ыытар уонна бу оҕолору уонна төрөппүттэри учууталлары биэрбиттэн холбуутун холбуур тэрээһиммит буолар. Онно оҕолорбутун учууталларга уонна араас проектар истиэхпит өрөспүүбүлүкэ өрөспүүбүлүкэҕэ ааҕыыны тарҕатар сахалыы ааҕыыны уонна төрөөбүт тылынан ааҕыыны уонна кыламыс хотугу аҕыйах ахсааннаах норуоттар эмиэ кыттыахтаахтар хайдах гынаммыт төрөөбүт тылынан ааҕыыны сайыннарабыт ити үбүлэһэр мунньах буолуохтаах конференциябит онтон салгыы улахан дьоҥҥо ыытыллыахтаах. Онон бу ааҕыыга Билигин кытары бииргэ үлэлэһэн бу Таатта улууһун өттүттэн туох эмэ өттүгэр хамсааһыҥҥа кыттыһаргыт эбитэ буоллар диэн эмиэ биир этиилээхпин. Сөп, этэрини Итинник. протоколга киллэрдибит. Оттон Ростуйна тахаллаата оҕолор ыччаттарын тириэрдиир литературалаах конкуренциялыыр туох диэн Оннук бу Билиҥҥи таххар ханна симпозиум буолбут биһиэхэ национальнай библиотекаҕа ол онно бэлиэтээбиттэринэн онно элбэх кинигэни таһаарааччылар уонна кинигэни атыылыыр даҕаны бу урбаанньыттар кыттыбыттара онно кинилэр бэлиэтээбиттэринэн бу биһиги сахабыт оҕоҕо аналлаах кинигэтэ тахсыбат буола диэн үчүгэйдик тахсыбат буола барыта үчүгэй кинигэлэр эргэрдилэр диэн уонна билиҥҥи оҕо сөптөөх, билиҥҥи оҕо өйүгэр-санаатыгар сөптөөх кинигэ туохтар диэн сэбиэскэй саҕанааҕы коммунизм иҥин диэн курдук ис хоһоонноох айымньылар билиҥҥи оҕоҕо эргэрдилэр диэн эппиттэрэ. Уонна оттон бичик кинигэ айар кинигэ кыһата бу уруккунан бичиктэри итини үчүгэйдик үлэлиир ол гынан баран суруйаллар уонна төрөппүккэ билиҥҥи төрөппүккэ анаан суруйар суруйааччылар суох буоллулар. Оннук киһи олох аҕыйах барыта били онно хоҕотоххо нуучча литературатыгар балачча ити өттүтэ сайдыбыт. Бу билиҥҥи оҕо өйүгэр сөптөөх тыллаах-өстөөх оннук көрүүлээх айымньылар уохтар диэн. Ол иһин оҕолор интириэһиргээбэттэр, аахпаттар диэн. Тахсыбат манна билигин уопсай иһитиннэрээччилэр бүттэригэннэ өссө ыйытыылар киириэхтэрэ. Онон истиэххэйин диэн дьон санаата. Салгыы махтанабын, салгыы барахайын. Бу иһитиннэриитигэр ыҥырабын Саха сирин Аҕа лигатын олорооччу дириэктэригэр Петр Петрович Черкашинтан. Пожалуйста, Черкашин Үрдүнэн күҥү көрсүү кыттыылаахтара Атыманна бэлиэтиһин баарын кырдьыктаан өйдөөх, өйдөөх, наадалаах, туһалаах кэпсэтии уонна ырытыы буола турар диэн бэлиэтиибин. Бу маннык кэпсэтиилэр, маннык вопростар биһиэх бастан этим баарын кырдьыктаан кистэл буолбатах, бу биһиги сахабыт сиригэр бу сахабыт оҕолоро бастан дьон бэлиэтиир баарын холобур биһиги аҕаларын түмсүүтэ манна бэйэбит Дьокуускай куорат иһинэн үлэлии сылдьыбыт бу манныктан элбэх роликтары да оҥорбуппут туох бу кылаас иһигэр бараммыт киирэммит семинар даҕаны ыытабыт. Онуттан биллэн турар бу манна дьиэ кэргэнтэн хааллыбыттаах дьиэ кэргэн бэйэбит дьиэбит иһигэр сахалыы кэспиэхтээхпит, сахалыы толкуйдуохтаахпыт, сахалыы хаҥарарбытынан, толкуйдуурбутунан киэн туттуохтаахпыт. Холобур, бу быыбарга үлэлии где-то 85 кэлэктиим дьону кытта көрүстүм, ол онно тиийэн ыйытабын бу оҕолорбут сахалыы саҥараллар быйыл. Онон Быһахарын тыһын диэн ыйыттахпына кинилэр хомойуох иһин оҕолорбут билигин YouTube көрөр иһин буоланнар барытын хахалыы хаҥарбат нууччалыы толкуйдуур буолан бардылар диэн элбэх хас улуус аайы хас дэриэбинэ аайы бу куоракка эрэ буолбакка ноор ханна ыраах түгэх сытар дэриэбинэ түгэннэр элбэхтэр. Бу онон мин Биир ити бу биһиги оҕолор таарыйар киинэ таһымыгар эппиэттиир YouTube каналга даҕаны буолуо, буолуо, осунан социальнай сетьтэргэ кинилэргэ да бу кинилэр көрөр мультиктарын дуу эбэтэр баҕар көрө оҕолор блогердар бааллар дии олор сахалыы тылбаастаан дуу. Онтон мин холобур бэйэм социальнай холобур оҥоробун, онтон билэрим холобур оҥорорго мээнэ даҕаны киһи бэйэн оҥорбот, эмиэ биллэн туран элбэх баҕайы харчы ирдэниллэр. Онтон мээнэ чааһынай киһи кыаммат, онтон үөһэттэн итиннэ көмө наада диэн баарым. Онтон бу статистика көрөрбөр оннук этэринэн, холобур хас ый аайы иккилии тыл сүтэн симэлийэн иһэр. Бу биһиэхэ холобур, биһиги билиҥҥи оҕолорбут 5-6 саастаах оҕолорбут нууччалыы саҥарар эбит буоллахтарына, билигин холобур биһиги ааспытыгар тиийэн 30 сылынан допустим да, оннук дьыл улааттахтарына, кинилэр оҕолор эмиэ нууччалыы саҥарарга, нууччалыы толкуйга үөрэттэхтэринэ, биһиги отучча сылынан түмүк бэйэм көрүүбүнэн эмиэ маннык тылбытын сүтэрдэхпитинэ, норуот быһыытынан эмиэ сүтүөхпүтүн, симэлийиэхпитин сөп. Ону кутталлаах. Онон ол бу билигин тылларынан бүрээтиялар тылларын үтэрэн эрэллэр сүүрбэччэ сылынан эмиэ кинилэр тылларын олуччу үтэрэр туруктаах кутталлаах сылдьаллар. Оччону булар тыла суох норуот норуот быһыытынан бүтэр. Ону так билити ихмарым. Онон бу маннык курдук кэпсэтиилэр маннык курдук боппуруостар туралларын саамай сөптөөх диэн этии санаабын. Онон аан дойдуга 500 тыл баар, 5000 тыл баар да. Онон маарын этэн аһарбытым күҥҥэ ыйга бүтэн сэмэй. Вот. Онон бэйэм кылгастык бэйэм санаабытым диэн курдук. Махтал онтон өссө вопростар боппуохтарына эппиэттиэҕим. Онтон холор баар тус бэйэм оҕолорбун хахылыы иитэбин, хахылыы хаҥараллар, хахылыы толкуйдууллар. Онтон бу тугу аҕатын олох кэспэппин, олорун бэйэм хахалаабытынан киэн туттабын, оҕолорбун эмиэ оннук курдук иитэбин. Бу блогердарбыт били сахалыы блогердар бааллар. Наһаа бассыыс тылы, нууччалыы сахалыы кыын тутталлар. Туох аналаах холобур эмиэ блогер буолан эмиэ подписчиктаах Ону ити эйгэҕэ сахалыы тыллаах блогер аҕыйах. Ону өссө ону таһынан дэлби сыыһаллар. Ону ити сахалыы тыллаах блогер киһиэхэ диэн манна. Упсаран ити тэһэн игирээ дьылар буолуой. Дьиҥэр онтон биһиги хас биирдиибититтэн эсэй тутулуктаах блогердар элбэх подписчиктаах дьоннор кинилэр эмиэ бэйэлэрин өттүттэн маннык өрө тардынан холор постарын даҕаны контеннарын даҕаны сахалыы ыыттахтарына кинилэр истээччилэрэ кинилэр подписчиктара эмиэ кинилэр өттүттэн эмиэ Кинилэр элбэҕи баһардар диэн. Оттон мин бэйэм төһө кыалларынан сыыс тылы туттуох буолабын, олорунтан баҕа баҕатын сакаасыйатаха биир тыллар баар буолааччылар. Олорунтан бэйэм олор ити суруйар постарбын эмиэ ахылы суруйабын. Ону бэйэм эмиэ бу айар тыл аҕата бу таатталар уусанан тыллаах таатталга бэйэм эмиэ аҕам эһэм тааттаттан төрүттээхтэр. Онон бу саха тылын ньыманан эмиэ этэргэ дылы өрө тутан киртиибин. Антон манна форум буолар Вячеслав Петрович Черкашин туох этиилээх этэй диэн манна бэлиэтии ылабын. Ону эн туох этиилээххиний холобур Ити кыһалҕа баар буолуон кэпсэтиэххэ, общество форума. Аны Маны бу программаны көрдүм, онно мин этиибин этиэхтээх уонна алтыс кыттааччым, алтыс кыттааччыга баар балааты бу оҕолору маннык ити бу баар этэн аһарбыт курдук сахалыы холобур бу НВК-ҕа НВК-ҕа уонна Ютубка оҥороххо наада сахалыы тыыннаах сахалыы өйдөбүл маннык сахалыы оҕолортон тутулуктаах биһи икки кэскилэрбит икки кэнчээрилэрбит хахабыт сирин хастыҥыта биһи оҕолорбут буолар ол иһин биһи нууччалыы тахсан ыстаасканы оҕолорбутун уруктаахпыт уонна кинилэргэ сөптөөх кинилэр таһымыгар эппиэттиир кинилэр интэриэстэрин таарыйар нуучча хахалыы контентна элбэхиэхэйин уонна ити контентна элбэхиэхэйин контент диэн онтон туох диэн Интернет материал хахалыы. Хахалыы. Онна конкурентнай наада буолар. Оҕолор буоллаҕына ютубу тугар өлөрө көрөн эмиэ холобур биир өттүгэр оҕолоох буолар. Кырабын интэриэһэ улаханын интэриэстэр тустууна. Биирэ буоллаҕына стример диэн биирэ оонньуу оҕолорунан кэпсииллэрин истэр, биирдэрэ буоллаҕына оонньууларын көрдөрөр, кыыһын көрөр холобур. Аасыкка Розалия Романовна Яҕайааччылар мунньах буолааччыта. Тыл боппуруоһугар диэн баар эбит. Это баарын истэбит, быыкаччыларыгар билэбит. Ону аҕа түмсүүнү аҕай толорооччу директор быһыытынан биһиги оттон бэйэҕэ эмиэ утары этиилээхпит. Бу Таатта эр дьонун түмсүүтэ буолуо. Аҕайааччылар быһыытынан кэлин туохха бу хаалбыт бириэмэҕэ 16 мүнүүтэ тахаа ыытар эбит. Онтон освоениета барыта буола илик эбит. Ону хаалбыт бириэмэҕэ итиннэ үлэлэһэн киһи тэрээһин тэрийэр баар буоллаҕына. Кимнээҕи ити түүл батта интернет контент сахалыы оҥорор табаарыстары уонна сахалыы блогердары үчүгэйдик тутар дьоннорго мин анаабар көмө наада буоллаҕына баар буолуон сөп эбит. Ону ити итиннэ үлэлии хамныы сылдьар киһи быһыытынан ити боппуруоһунан миэхэ туруорсуу быһыытынан этэбин. Тыл туга диэн тыл боппуруоһугар именно отдел баар Сахабыт сирин ол онно Роза Романовна Яковлевича Онон диэн этэбин. Петрович тахсама манна интриги тиэрдэ оҕолорду баҕар ыйытыахтара. Онон булаатын салгыы истэниэхтэрэ. Тылы биэрэбин Молодой Алексеевич Ойуунускай аатынан Саха академическай театрын артыыһыгар, биир дойдулаахпытыгар Иннокентий Егорович Луковцевка. Кини буоллаҕына киинэ бөҕө уһуллар, онон киинэни таарыйыаҕа, театр тылын таарыйыаҕа, ону бэйэ санаабын үллэһин Дьэ, үтүө күнүнэн күндү аҕа дьон олохтоохторо, араас буолуу туманныыр үксүн биир дойдулаахтарын киирэн олороллоро буолуо. Онтон бу Анитаны кыратык хойутаан киирдим. Онон ини үрдүгэр туохха киирии угуйа бу Петр Черкашин кэнники тохтон истэн хаалбыт. Онтон бэйэм оттон Аҕа театрыгар үлэлээбитим номнуо быйыл 25 сыла буолбут эбит. Үлэлии-хамныы сылдьабын. Спектакль бөҕөнөн турар. Оттон киинэ эйгэтигэр үлэлэспитим балай да буолла. 2015 сыллаах бастакы киинэбин устубут буоллахпытына, билигин алта сыл буолбута. Утумнаахтык дьарыктанабыт киинэ устубут. Ол даҕаны бэйэм киинэҕэ уйуллабын, уһулбутум эмиэ тухары буолла. Сөп. Билбит. Тыл Ийэ тыл дьылҕатай. Ийэ тыла. Биир сылынан, 100 сылынан балайын это буолуо. Мин бу усунун бу боппуруоһу бу хайдах тыҥааһыннаах бириэмэлэр кэллилэр. Мин маны буоллаҕына 2005 сыллаахха Бурятияҕа баран дьоммун Бүөтүр эппитин курдук Бурятияҕа баран дьоммун 2005 сыллаахха тиийэммин кэпсэтэ сылдьыбытым, оннук остуолга сылдьаммын дьону кытары кэпсэтиигэ, онтон бу бурят омук бэйэтин тылын көтүттэн умнан эрэриттэн кыччахаттары дьаахханан хаалбытым. Ол кыһалҕа бэйэбит тиийэн кэллэ. Онтон этэллэр да, бэйэттэр бу тоҕо эһиги бу бары нууччалыы ааттааххытын, нууччалыы араспаанньалааххытый диэн. Онтон этэр этим, эһиги бэйэҕит тылгытын бүтэрэн эрэҕит, бэйэҕит тыл өйдүүгүн, ааккыт-суолгут барытын эттим, ол гынан баран бэйэҕит тылгытын кэһэдьэҕит гынан баран бэйэҕит тылгытын бүтэрэн эрэҕит. Мин буоллаҕына күн бүгүнүгэр да оҕолорум, ыччаттарым бэйэлэрин ийэ тылларынан саҥараллар, ол гынан баран нууччалыы ааттаахтар-суоллаахтар диэн. Итини булан билигин бэйэбитин тиийэн кэллэ, оҕолорбут барыта хахылыахтаах буолан баран бэйэлэрэ олох Атын омук тылынан, нуучча тылынан хамаҕатык үөрэнэр буоллулар. Ити интернет бу куйаар ситимэ киириэҕиттэн ити наһаа олох күүһүрдэ. Итиннэ тыл буруйдааҕын диэн итиннэ бу сайдыы биир өттө буоллаҕа дии. Ону хайдах даҕаны ким да буруйдаах буолбатах сайдыы өттө. Ол гынан баран манна биир төрөппүт быһыытынан үрдээҕи үчүгэйдик бэлиэтии көрүөхпүтүн даҕаны оҕолорбутун, ыччаттарбытын кытары сахалыы бэйэбит бу тылбытынан кэпсэттэхпитинэ оҕо хайдах даҕаны уларыйан хаалбат. Оннуттан ити куйаар ситимин ити YouTube бу кэнники бириэмэҕэ күүскэ киирдэ. Мин ити оҕолору, ыччаттары бу кэнники хаҥа тылларан эрэ хаҥа оҥорон эрэ оҕолор YouTube көрүөбүтүбүн. Тоҕо диэтэххэ бу YouTube өссө даҕаны киириэҕэ. Ону төрөппүттэр даҕаны билигин телевизор көрбөт буолбут киһи балайда элбэх буолуохтаах, YouTube буолуохтаахтар. Ол гынан баран миэхэ мин билигин 5 саастаах уоллаахпын. Улахан уолум номнуо устудьуон, бэйэтин үһүс курска Владивостокка үөрэнэр. Онтон бэйэтин кэмигэр YouTube боппуруоһун үрдээх үрдүк аһыллар бэйэтин тылынан. Онтон учуутал кэмэ хамсатар икки тылынан. Ол гынан учитель саатан ол гынан баран иитиитэ хабылын аха суолун үөрэннэ. Онтон кыра уол буоллаҕына, билигин киниэхэ хааччахтыыбын тугу? Ютуб кини билбэт. Кини Ютуб кини билбэт, Ютубу көрбөт. Онтон онно кириэххэ наада бу айа аҕа телефоннар кинилэр проспот бэйэтэ бэйэтэ оннуттан оҕону кытары тэҥҥэ олорон эрэ оонньуур, ону наһаалыы кэпсэтэ-ипсэтэ буоллахха оҕо хайдах утуппат. Онон бу төрөппүттэр 5 саастаах дии. Иһэ 5 саас. Онтон Отон хааччахтыыбыт ол кинигэҕэ отон көҥүллэммэт диэн бу YouTube тыл көрүҥүн уонна телефон көрүҥүн дьиэтигэр таҥан онуохханна таһыттар. Онтон оҕоҕо этээччи убайдарбар бырааттарбар тиийэн уорбутум YouTube көрдүм диэки хааччахтыыр Киинэ. Киинэ уонна театр. Киинэ кэлиэ. Киинэ уонна театр эйгэтэ. Киинэ киинэҕэ киинэҕэ сүрүннээн ыччаттарбыт үчүгэй көрөллөр, итиннэ бэлиэтии көрөбүн. Ыччаттар сүрдээх ыччалар оннооҕор ити сахалар диэн ааттыыбыт эрэйдээҕэр нууччалааҕар ыччаттар элбэх киһилэр ити аныгы это ыччакка аналлаах саха киинэтэ оҕолонноҕуна. Онтон ол булары бэйэтин үлэтин сүрдээх үчүгэй оҥоро турар дьон. Онтон театрга билигин орто ааспакка буолан эрэр эбитэ буолла. Кэнникиттэн бу хамсык туран аны даҕаны хааччахтар бааллар. Ол гынан баран билиҥҥи кэнники бириэмэҕэ ыччат эдэр ыччат театрга талаһан, театрга сылдьыыта үрдээх үчүгэй. Инньэ онтон биэннэ үөрэбит эрэ. Бу театры эргии сэҥээрэ, бу оскуоланы бүтэрбит студент оҕолор кэлэллэрэ, ыччаттар кэлэн курдук испэктээкиллэри кэлэн толкуйдаан, ырытан, ырыгалаан бараллара үрдээх киһини үөрдэр. Театр итини биһиги дьоммутунан инньэ гынан билигин көрөөччүтүн көрөбүт. Саха театрын этэр буоллахха, ол гынан театртыгар эдэрги тылтан күүһү баар. Ол гынан тылы хапсы бириэмэтэ ааспаны оннугар онно түстахпытынан түһү буолбут диэн. Онтон киинэ инники да хайдах буолар диэн эти эйгэ Эһиги нууччалыы киинэлэр оҥороспут дуу, эбэтэр бу таалбыт суолу Тутаровскай маахалы киинэлэр тутан аһааччыппыт. Саха бэйэтэ туспа бурдук тыллааҕа, өстөөҕө, былыргы өттүн былыргы тыл буолар. Ити хайдах даҕаны бу ыччаттарбытын оҕолорбутугар нууччалыы эттэххинэ генный уровне бар, ону хайдах умнуллуон наада. Онуттан бу саха киинэтэ кэнники бириэмэҕэ сүрдээҕин оттон халыҥ улахан хардыылары оҥорон инники таҕыста диэххэ Араас международнай фестивалларга тиийэн кыттаннар кыайыылара. Онтон дьон-сэргэ бу Саха театрыгар, Саха киинэтигэр үрдээҕин сылдьар, уонна сэргии, сэҥээрэр, кэтэһэр буоллулар. Онтон этэргэ феномен дииллэр гынан бу биһиги бэйэбит туспа уратыбыт буолар. Уратыбыт. Бу киинэни, театры, сэҥээрэннэр, дьон-сэргэ үрдээҕин күүтэр, уонна устааччылар билигин кэнники бириэмэҕэ итиннэ хаачыстыба наһаа күүстээх буолла. Ити наһаа үчүгэй көстүү. Ханнык баҕарар международный фестивалларга диэн бу бэйэбит хаачыстыбабытын түһэн билбэккэбит, ол киинэлэргэ утары туран киирсэн билииппит эмиэ бу үлэттэн, сыраттан тахар. Онон кэнники бириэмэҕэ ити киинэҕэ киинэ үлэтигэр эдэр ыччат мустан кэлэн үлэлээн эрэриттэн киһи түргэтэ көрүөҕүллэр. Ол бу бастаан таһыллыбытыгар дьону булбакка бу дэһи оҕолор этэ билигин Даҕаны кэлэн билэн бараннар, онтон киинэни устубут, киинэҕэ үлэлэспит дьоннор кэлэ тураллара киһини үөрдэр. Онтон сахабыт дьоннор эргэтигэр үчүгэй киинэлэри тутан ылыллыбыт кэмиттэн эрэннэрэбит. Вот билигин биһиги республикабыт сүрдээх үчүгэйдик өйүүр бу хайысханы. Иннинэ питчиннэр буоланнар, бу маннык күрэхтэһиилэр оттоннор киинэ устуутугар үп-харчы көрүллэрэ ити дьэ тоҕоостоох. Ол гынан биһиги көрөөччүбүтүн биһириэхпитин наада. Биһиги айылҕабыт, тугу ураты онон республикабыт араас киэҥэ балааһына бэрт буолан дьон-сэргэ наһаа кэһэргиир уонна эһэргэр. Онтон алын тылбыт тылбыт сүтүмүөн наада. Онтон ити кэнникиттэн жанрыттан тутулуктаах. Холобура, билигин кэнникибити устубут буоллахпытына, итиннэ литературнай тылы ханан даҕаны куоттарбакка хайдах оҥорбутун курдук уһулбуппут. Онтон бу аныгы соҕус кинигэлэргэ буолар бу аныгыттан, билигин тыллары тылытаан, күннээҕинэн наһаа Уус-ураннаан киирэн бардахха, киинэ туга атын буолар. Ону онон итиннэ бу курдук урук наада. Олортон күннээҕи хаҥалыынан, кылгата мин хаҥалаллар, мин оҕолоро кулгаам даҕаны буолуом, мин оҕолор. Итиннэ даже мин болҕомтону уруоххайын диэн тылы бииргэ үлэлиир үөлээннээхтэрбэр, коллегаларбар киин станцияларга этэбин. Егор асы форум буолаары турар Былатыан Ойуунускай төрөөбүт күнүнэ Таатта түмсүүлэр кыайан ааттаах Мандар улуус бэргэн эппитинэ оннук Саха АССР тэриллибитэ 100 сылын көрсөйө. Ону бу уонна форум киирбит этиилэри биһиги эһиил ол быһыларга олоххо киллэрэргэ үлэлиэхтээхпит. Ону билигин бу ийэ тыл дьылҕата диэн кэпсэтии буолтар это хойутаан киирбитинэн холобурдаһар инньэ. Онон онно протоколлаахпыт түһүлгэтигэр Эн балаҕанан туох диэтээх ыйытыга баҕар, ийэ тыл дьылҕатыгар чопчу аҕыйах этиитэ этэрбин ахсын резолюция киллэртэрэ. Оттон тыл кэскилин инники оҕолорбут ыччаттарбыт буолаллар. Онон кытаатыаххайын оҕолорбутун, ыччаттарбытын олох уу сахалыы иитэн, такайан, үлэҕэ мускуйан таһаарыаххайын бу төрөппүттэртэн оннуттан дьонуттан эппиэттэн көрдөһөбүн. Онон кытаатыаххайын, оҕону ыччаты кытары Сөп, махтал. Егор Баҕа сатаххамаарым билигин манна тутту ити киитиир олорор Инстаграмҥа эмиэ дьон баар, Ютубка эмиэ дьон баар, оҕолор ыйыталаһыахтарын сөп. Моҕойдуурга бэлэмнэнин баҕа сылга сэрииттэн тахсыма, төһө кыларынан чопчутук кылгастык курдук баран иһэр. Тыл үөрэбин эмиэ биир бу Саха сиригэр бэйэтэ туспа уһуллаах истээх бэлэмнээҕин манна киирэ олорор буолуохтаах. Ити сахалыы ааттаах эттибит, эмиэ сахалыы ааттаах Дорҕоон Дохсун диэн бэйэтэ фольклорист, этнопедагог. Онон Дорҕоон Дохсун, дорообо, дорҕоонноох дорообо ытыктаах киһиттэн бэйэҥ санааҕын оҕону иитиигэ элбэх үлэни ыыттын. Ыыта сылдьаҕын, ол көрүүлээххиний инникибитигэр Бардын дуо? Манна Дорҕоон Дохсун бардын дуо? Тыалга бар диэбитэ Тоҕо эбээ син хайаабыта буолуо? Өтө киирэ түгэнигэр хайыаҕын? Иһитиннэриэх бардын да Дорҕоон Дохсун. Бар Дорҕоон Дохсун Сөп. Аската Иһитиннэрээччилэр өссө бааллар. Онон буоллаҕына чопчу бириэмэни регламены тутуһаммыт үлэбитин аһардыаххайын. Онон киирэ туругар хайаан даҕаны эйиэнэ холбообут. Чэ, тыл үөрэхпин баҕарабын. Тустаах доруобуйа министиэристибэтин салайааччыта Марьяна Вячеславовна Степанова кини виртуальнай тыл диэҥҥэ хайыаҕа иһитиннэриэн оҥоруоҕа. Онно бэйэтин санаатын ийэ тыл бу дьылҕата диэн пожалуйста, Марьяна Вячеславовна. Дорооболорун, бүгүҥҥү үчүгэй кэскилээх кэпсэтиибит барыта олоххо киирдэ диэн баҕа санаалаахпыт. Сүрдээх үчүгэй санаалары истэн итимиэ долгуйа үөрэ олоробун. Онон олохпут кырдьык сайынна, бары көрөрбүт курдук дьэ бу Zoom, Instagram, Социальнай сиэттэр нөҥүө үрдээх элбэх биһиэхэ кэпсэтии бара турар. Саха сирэ билэргит курдук үрдээх улахан территорияны ылан олорор, балысхан. Россия үрдүнэн, аан дойду үрдүнэн хаама улахан территорияҕа олоробут. Ол гынан баран биһиги бу төрөөбүт тылбытын саха тыла Өймөкөөҥҥө олорооччу буоллун, Верхоянскайга олорооччу буоллун, Тааттаҕа олорооччу буоллун, бары биир тылынан саҥарабыт. Бу ураты көстүү, мин санаабар, бу төрүт саха тылын оннук харыстаан биһи өбүгэлэрбит баччааҥҥа диэри биһиэхэ илдьэ кэллилэр. Онтон бу техническэй прогресс, холобура, сайдыы киирэн эрэр диэтэхпитинэ, тылбыт онно бэриниэ дуу, бэринимиэ дуу, аны 100 сылынан биһиги тылбыт хайдах көстүүлэнэн туруой диэн улахан боппуруостар тураллар. Онуттан бүгүн виртуальнай культура диэн темаҕа ити выступайдым диэн бэйэм тылламмытым. Тоҕо диэтэххэ, бу виртуальнай культура көрөргүт курдук биһи маннык өспөтүн алтыһар буоллахпытына, тылбыт өспүт хайдаҕый? Үрдээх элбэҕи суруйсар буоллубут. Ол курдук Инстаграм диэн бу аан дойдуга аатырар турар социальнай сетька элбэх суруктар таххаллар. Оттон анал дьоннор үлэлиир буоллулар, онно хейтер диэн ааттаахтар. Бу дьоннор дьон страницатын кэрийэ сылдьан, дьон бу бэйэтин үлэлиир сирэйдэрин буоллар страница диэн. Сирэйдэрин кэрийэ сылдьан үөҕэр, үтүгэр, киһи быһыытынан бу төрүт түһэрэр, хомотор түбэлтэлэрин наһаа элбээтилэр. Мин санаабар, маннык көстүү саха киһитигэр сиэрдээх дьоммут биһи бары сахалар. Онон маннык көстүү төрүт тахсыа суохтаах уонна биһиэхэ сайдыа суохтаах дии саныыбын. Ол гынан баран ити ааспыт быыбардарга даҕаны уопсайынан туох эмэ дьэ саҥа таҕыстаҕына, туох эмэ үчүгэй сонун таҕыста, хайаан да ким эрэ дьэ үөҕэн, үтүрүйэн, хомоттон оннук түбэлтэлэрэ наһаа элбээтилэр. Мин биир бэйэм саха киһитэ буоларым быһыытынан бу маннык түгэн уонна маннык түбэлтэ тахсара төрүт сыыһа. Онно буолуохтаах. Биһиги саха дьоно бэйэ-бэйэнэн харыстаныы, харыстааһын, убаастабыллаах сыһыан, тапталлаах, махталлаах буолуу диэн өйдөбүллэри өрө тутан сылдьабыт. Ол курдук бу дьиэ кэргэнтэн барар ити ким эрэ субуга холбонно. Дьиэ кэргэнтэн барар бу иитиибит барыта онно олоҕуран олорор. Бу үгэстэр биһиэхэ хас эмэ үйэни туораан кэллилэр. Онон мин санаабар 100 сылынан биһиги маннык буоллахпытына, бу бигэ турукпутун тутуһар буоллахпытына, тылбыт культуратын уонна олохпут-дьаһахпыт сиэрин-туомун, олоҕу-дьаһаҕы сиэри-туому барытын тэҥҥэ тутан бардахпытына төрүт тыыннаах хаалыахтаахпыт. Онон дьэ мин этиилэрдээхпин. Ол курдук буоллаҕына бу виртуальнай ол аата куйаар эйгэтигэр диир анал төрүт общественнай бөлөх тэрийиэххэ наада дии саныыбын. Бу киһи курдук санаалаах дьоннор элбэхтэр. Тоҕо диэтэххэ, өскөтүн ити кирдик быһыы-майгы, үөхсүү, дьону үтүрүйүү, дьону дьон иннигэр түһэрии баар буоллаҕына, биһиги ону утарылаһан этиһии буолбакка эрэ сиэрдээхтик, төрүт үчүгэйдик этэммит бу кэпсэтиини наар туһаайыахтаах. Мин санаабар оннук. Иккиһинэн буоллаҕына бу государство таһымыгар сахалыы контент тахсыытын эмиэ төрүт туруорсуохпутун наада общественность быһыытынан. Тоҕо диэтэххэ, көрөрбүт биһи оҕолорбут барыта билигин мультипликационнай киинэлэринэн сайдан барда. Бүс-бүтүннүүтэ барыны көрөн олороллор, ис хоһоонун сорох төрөппүттэр даҕаны көрбөккө олоробут, тугу кэпсииллэрин, тугу үөрэтэллэрин. Өскөтүн биһиги саха остуоруйалар, нуучча остуоруйаларыгар иитиллэр олохтоохпут буоллахпытына, билигин төрүт атын ис хоһоонноох омук сириттэн кэлбит контент эмиэ тахса турар. Онон буоллаҕына төрүт государство, республика, правительство туга иһинэн бу маннык контент тахсыытын эмиэ биһиги тэҥҥэ үлэлиэхпитин наада. Билигин креативнай экономика диэн киирэ турар, уопсайынан аан дойду үрдүнэн ити хайда турар. Ол курдук билигин тахсан кэллилэр ити кэриэйдэр, корейская индустрия дииллэр. Балар буоллаҕына бастакы бастатан туран доруобуйанан тахсыбыттара, иккиһинэн пластическай хирургиянан таҕыстылар, онтон аны поп культуранан таҕыстылар. Билигин көрөргүт курдук аны киинэнэн таҕыстылар. Ити аатырбыт киинэлэрэ аан дойдуну барытын толкутта. Ким эрэ оонньуу курдук ылынна, ким эрэ төрүт дьон сыһыанын көрдө, ким эрэ бу элбэх элбэх ырытыы бөҕө буолла. Билигин ити субкультура диэн буолар, аҕыйах сыллааҕыта биһиэхэ субкультура быһыытынан Гарри Поттер холобура айымньыта тахха сылдьыбыта, мин ити аан дойдуга ити кэпсиибин сөп. Онон буоллаҕына ити курдук субкультуралар тахсыылара, ыччакка дьайыылара эмиэ төрүт араастаан эмиэ киириэн сөп. Онон ити ырытыытын саха оҕото эмиэ ырытыан сөп, бэйэлэрэ үчүгэй баайдык ырыта сылдьаллар, ол гынан баран биһиги инньэ сөптөөх эйгэлэри эмиэ тэрийбэккэ сылдьабыт. Ырытыы сөптөөх хайысхаҕа барарын курдук гынан, бу киһи киһиэхэ сыһыана, киһи киһиэхэ харыстабыллаах сыһыана. Айымньы хаамар улахан драмата туох ити кэнники дьиҥнээҕэ да Ол ону мин барытын оҕоҕо ырытан быһааран биэрдэххэ кини сөптөөх бэйэтэ бэлиэтээһиннэри уонна түмүктэри оҥостуохтаах. Сөп, аны буоллаҕына ол иһин этитэбин. Ити креативнай экономика билигин киһи кырдьык сайдан тураллар, аан дойдуга төрүт бастыы тураллар. Тоҕо кини бастыырый? Кини ис хоһооно төрүт кырдьык историческай Бастыы гынан, бастыы гынан аха. Историческай дьиҥнээххэ олоҕурар, ону таһынан буоллаҕына дьиҥнээхтии дьон сыһыанын көрдөрөр улуу айымньылар буолаллар. Билигин биһиги ыччакка таһаарар буоллахпытына, мультипликационнай киинэни таһаарар буоллахпытына, оҕолорбутугар анаан таһаарар буоллахпытына, саха тылын специалистэрин кытта, психологтары кытта, учууталлары кытта бу үөрэтээччи, уһуйааччы дьоннорбутун кытта тэбис-тэҥэ алтыһан ити креативный продукт диэн буолар. Ити оҥорон таһаарарбыт үс бүтүн биирдэ инньэ оҕолорбут буолуохтаах. Сөп, онон оскуолаларга уонна дьиэ кэргэҥҥэ уопсайынан культура тэрилтэлэригэр бу виртуальнай культура туһунан кэпсэтиини тэрийиэхпитин наада. Тоҕо диэтэххэ бу проблема төрүт наһаа тиҥээн тоҕоостоох баҕайыта проблема, тоҕо диэтэххэ наһаа элбэх киһини таарыйар. Хороҕор дьон үөхсэн бардаҕына үөрэх курдук туттабыт, интириэһинэй интрига диэкибит киирээри гынабыт. Ол гынан баран оттон дьон бэйэ-бэйэтин куһаҕаннык саҥарсар, ону көрө турабыт. Оҕолорбут, ыччаттарбыт бүүс-бүтүннүүтэ ону ааҕа көрө сылдьаллара сүөргү. Мин санаабар сүөпсээх. Онно дьэ саха оҕото, саха киһитэ сиэрдээх буолуутун куруук саната сылдьыахпытын наада. Онон буоллаҕына бу ытыктабыллаах, өссө төгүл харыстабыллаах сыһыан, таптал уонна махтал курдук чыпчаал өйдөбүлү өрө тутуохпутун наада. Онон дьэ ити сыалы-соругу ситиһэргэ онно сөптөөх үлэлэри тэрийиэхпитин наада диэн этиилэрдээхпин. Миэхэ төрүт сөбүлэһэбит. Борис Федорович Неустроев барҕа санаан сүбэ тылын эмиэ кинигэтин хас эмэ бүк мин санаабар хас биирдии төрүттээх. Ол иһин онно барыта баар ити саха тылын саха тылын туһугар ону холобур Ити диэн холобур киһини киһи киһини көрөр буоллаҕына ол эн бэйэҕэр бэйэҕэр уонна кэлэр кэнчээри ыччаккар кырыыһын оҥорон иһэр. Сөп дии саныыбын. Киһи киһини биир ыт курдук үөҕүө боростуойунан балачча эттэххэ. Аны инньэ гынан онтон эмиэ бэйэҕэр тэйэн кэлэр. Биигэ киһи буоллаҕына мөккүөр уонна үөҕүү диэни киһи араара биэрбэт. Мөккүөр баар буолуохтаах. Хата ол ол курдук ол Аны ол уоланар аара үөрэниэхтээхпит, ой да мөккүөр түмүгэр эн дьиҥнээх эрэ диэҕиҥ. Эн мөккүөрү мөккүөххүн баҕарар буоллаххына элбэҕи билиэхтээххин. Оччоҕуна эрэ ол мөккүөрү кыайаҕын. Инньэ гынан сүрдээх бэргэнник этэн турар мөккүөр туһугар хас биирдии уол уруогун предмети көрүҥүттэн тутулуга суох мөккүөр нөҥүө оҕолорго үөрэтиэхтээхпит, ол ону сайыннарыахтаахпыт. Оччоҕо эрэ сахалыы толкуй сайдар. Онно Боростуойдук балачча били хас биирдии учуутал оҕону үөрэтэригэр хас биирдии эбии үөрэхтээх учуутала бу биһиги бэлэмнэбит оҕолорго үлэлиир үлэһиттэрэ биһиги оннук мөккүөннэри үөрэтиэхтээхпит оҕолору дьэ чоҕунан мөккүһэн бастаан кыттарыма кыайаҕын инньэ гынан баран хасыһаҕын иккис сырыыга мөккүһэн баран диэн Мандар Уус сүрдээх үчүгэй бэргэнник этэн турар. Ол ону кырдьык олоххо киллэриэхтээх уонна виртуальнай да эйгэ мөккүөнэ турар дии. Онон баран дьалта бэрэннээх арыллаха тайыламмыт диибин. Наһаа үчүгэй махтал. Сиэрдээхтик, сиэрдээхтик диэн аха. Махтал. Киһини диэн тыл баар. Киһини мөккүөн. Оннук. Киһини. Туохха Ким киирбит эбит? Дорҕоон Дохсун Воробушин бардын да доҕор. Аҕыста холбон эрэ. Холбон эрэ. Наара тыыласпыппыт. Бүтүн күннэ. Манна ыйытыылар киирэллэр, төрөппүттэр ыйыталар торунан чаакка иһинэн кыра оҕоҕут медицина учениктар ыйыппыттар, дьэ хайдах хааччахтаатым оҕонон диэн киһи аныгы технология тутуһан сылынан эппиэттээн туохтаах бу да кэнниттэн кэпсэтигэ диэхпитээхтэй звук кытыылаахтарыгар этэбит. Сэрэ, дорҕоон дохсун эйиттэн это педагог быһыытынан үлэ-хамнас ыытааччаҕын, ону бэйэн ханаҕын үллэһин эрэ, баһаалыста. Быраҕыллыбыт конференция кыттыылаахтара мин Дорҕоон диэммин Томпоттон төрүттээхпин. Бу уол оҕону төрүтүгэнинэн иитии суоллара уонна ньымалара диэн дипломнай үлэбинэн үлэлээн хаалбытым. 2013 сыллаахха онтон практическай үлэбин 2010-11 сылларга аан Онон бу уонтан тахса бу клубное формирование түмсүүлэри тэрийдэрэн нэһилиэк администрацията сүрүннээн төрөппүттэри кытта үлэни оҥорон. Вот. Оттон аан общественная организациялары кытта биир үлэлээн аҕалаабытым. Ол курдук Төлкө общественная организация алын бэстээх бу эр дьоннорун түмсүүтүн кытта үлэлээн билигин ол түмсүүгэ халайар дьон оннуттан билигин бу Мэҥэ Хаҥалас бу Майа нэһилиэгин администрациятын кытта эмиэ үлэлиибин ол таһынан биир Дьокуускай куоракка эмиэ буолбут дьарыктыыр. Дьон ити туох конференция буолар бу бырастыыгын хойутаан киирдим туох бэҕэһээтин 5 мүнүүттэ кэбирэннэ диэбиттэрэ бу үлэн туһунан диэбиттэрэ ону мин бүгүн үлэн туһунан бу практически тугу үлэлииппин үлэлээбиппин ону үлэлээри кэпсээн биэриэҕим. Барҕа диэн Барҕа диэн бу оскуола бу Эллэй Боотур үөрэммит оскуолата бу үөрэҕим аата Барҕа диэн Болгар түгэр бу Эллэй Боотурга бу туохха Тэрис кинигэтигэр бу былыр сахалар үөрэхтээхтэрэ диэн информация баар буолуоттан ол уонна кэнники ол бу үөрэҕи бу билиҥҥи оҕолор үөрэхтэригэр киллэрэн бу эбии үөрэхтээһин туһунан киллэрэммит бу хамсатар дьабыт уонна аан бастаан биэнэтон дьарыкпыт туох научнай туох буоларын быһыытынан барыта туохха научнай биттирэҕэ ол курдук биһиэнэ бу ким Лазарь Афанасьевич Бэрис туһугар научнай үлэтигэр Сарыал хамсаныыта диэн бу тоҕо кут-сүр общественнай организация бу оҥорон таһаарбыт программатын ол таһынан Евдокия Михайловна Поликарпова диэн бу оҕо бу ньымаларынан уонна бу биһиги убайбыт мандар хомуйбут материалларын Оттон кини бу программа туһунан түгэн сыллааҕы личнэй оскуола диэхтэбит. Бу төрөөбүт тылга хаалаан эт-хаан кырыга оттаһан бу үлэ сүрүннээн үлэҕэ үөрэтэбит оҕолору икки чаас тохтобул тохторго оннуттан бу основной тохпут сүрүн сүрүн үлэ буолар. Онтон бу ол таһынан биһиги сарыал хамсаныыта, каллиграфиябыт, тыл дьарыга систиэмэлээх киирбиттэр. Онно хас саастаах оҕолор дьарыктыыгын? Оттон мин бу алталарыттан, сэттэлэриттэн, уон үстэригэр, 17-тэригэр диэри максимум 15-тэригэр диэри тоҕо диэтэр оҕо бу кэмҥэ хаамыы бу аһаҕас кэминэн, бу аһаҕас быһыт кэминэн биһиги туһанаммыт диэтэргэ сүрүн өйдөбүллэри бу иҥэрдэх ол кэмҥэ бу улахан баралларыгар оннук дьарыктаах. Оҕо үөрэх хайдах даҕаны бу балачча олорон эрэ дуо эбэтэр онно-манна сылдьан кэрийтэрэн булка сыһыаран үгэһи көрдөрөн Сөп. Оттон биһиги проект бу проектнай деятельностьта проект быһыытынан тэрийэн төрөппүттэрин онно холобур кылааска иһин кылааска иһин үөрэтээччи барыта биһиэхэ таһырдьа олус дьөһөгөй оҕото диэн бу бу сааскы каникуллары туһанан 5-6 күн онно бу ылгыһыттарга тэҥҥэ олорон уоттар ылгыбайарын үөрэнэллэр. Онон Оттон холобур Кудай Бахсыгар кыһын хаҕа дьыл кэнниттэн кыһыҥҥы оскуолалаахпыт, онно уолаттар хаҥаллар. Кыһын хаҕалата аралдьыйбат, уонна өйгө оҥорон көрөр дьоҕурун сайыннарарыгар олус табыгастаах диэммит бу кыһыҥҥы кэми олус туһанабыт. Холобур, оҕолорго дьайыыта хайдах эбитий үөрэх, барыллар да ылбат да эбэтэр бары ылыннар. Оттон биһиэнэ үөрэхпит коллективнай, уонна биһиэхэ бу үксүн дьарыктанар уолаттар 10, 12, 13 символларын сылдьаллар үлэһит туох диэн баар. Уолаттарга биһиэнэ уолаттар уонна бу бэйэ-бэйэлэрин кытта куоталаһыннар инстинкт самса диэн баар буолуохтаах бэйэ буолуо биир уол биир бэйэ айаан оннук какие конкуренциялар буолуохтаах оннук баар буолуохтааҕа сайдыы түгэни барар. Ол бу уон уол иһигэр биир үчүгэй буолуохтара үчүгэй тоҕустаах оҕо кэлэн бу кэллэҕинэ бу түгэни Олор бу эт-хаан өттүгэр кимэрэ үчүгэй буоллаҕына, дьэ ол көрүҥҥэр көрбүт саҕана онтон кини туохха уруһуйга туох атыыччына түһүөр буоллаҕына, ол үчүгэй бултаах үчүгэй көрөр. Бэйэ бу толорсон биэрэр. Онтон да төрүт биһи аҕаны сахалар дииллэр дии. Саха эрэйдээх оннунча Тыгыга араас доктор оҕолор дьарыктаналлар, нууччалыы да хаалар оҕолор дьарыктаналлар, омук да оҕолоро дьарыктаммыттара бэстээх буолбут иккистэ оҕолоро миэхэ дьарыктаммыттара бээн кинилэр да тылларынан баар кэпсэтэр буолан үлэлэһэр. Миэхэ оҕо туга хайаан да хаха буолан аата нуучча оҕо хаха буолуоҕа Дьарыкпын сахалыы ыытабын, ол гынан баран холбуу нуучча, биир нуучча оҕолоругар индивидуальнай эмиэ нууччалыы эмиэ идэтэр буолар. Олоҥхону олоҥхону үөрэтэллэригэр холбуу 27 строканы 27 строканы нуучча нуучча текстын бэйэлэрэ устан ылаллар ол нуучча оҕолоро. Олоҥхо нуучча нууччалыы тыллаах. Оттон оннук хас дьарык аайы бу сахалыы ыһааралар холобур тоҕуста мин уҥара суох күүстээхпин, мин күүһүм уһаата, мин сайдар суолга туруннум уонна буолла саха оҕолорун эйгэтинэннэр күннэрин кытта бодоруһаннар, кэпсэтэннэр күн аайы күн аайы хайҕай. Каллиграфиятыгар каллиграфиятыгар холобур ити бу биир оһуору үстэ үс оһуору тоҕуста онно баҕарбат да киһи имтихаҥҥа Уонна эртэ ыйбыттара. Эт-хаан өттүнэн үлэлээҕит, оттон тыл өттүнэн туох үлэ барарый диэн. Тыл өттүгэр ити эппитим курдук дипломнай үлэбинэн тыл иччитин иҥэриинэн ити ньыманы Евдокия Михайловна Поликарпова преподаватель ньыматтан үлэлии сылдьабын. Ол курдук биһиэхэ мыһыалай программалаахпыт. Уонна биһиги олоҥхоннон уонна ийэ олоҥхоннон үлэлии сатыыбыт. Ол курдук бу кынат олоҥхотунан Ньургун Даҕанынан үлэлии сылдьабын. Ким Роман Досун тахсарга Саама баһаалыста билигин үс киһи итиннэрэ хаалла ол кэннэ Зумунан Турдугаха киһи олорор. Төрөппүттэрин баллар бары ыйыталаахтара айаахтар. Аны тута миэстэтигэр хоруйду хомутаанын Инстаграмҥа ылыалла буола. Ыйытыылар аны ити кэлбитин холобур ыйыттым. Аны баҕа сатаххыма кэпсэтиэ кыттыһар диэн этэбин. Ол иннинэ эн аҕар баһасын форум буолар бөтө ойнаан киирдэҕин дьэ онно бэйэ этиилэри хомуйа сылдьабыт ийэ тыл дьылҕатыгар аны бары эттилэр. Аны холобур эн этиим хайдах буолуон сөбүй? Холобур Бурдук үөрэх улуус аайы хаайтара Лениса Киевна билэҕин. Хайаан да наада диэҕин онон ити өттүгэр хайда толкуйдуурун буолла. Туох этиилээххиний? Мин итиннэ ити биир хааман улахан баҕа санаам бу хас улуус аайы тус-туспа бэйэтэ туохтаах үөрэх баар буолуохтаах. Бу оҕону төрөппүт тус-туспа бэйэлэрэ ньымалардаах. Бу улуус бэйэтин культурнай бу олоҕуран үөскээбит үөрэхтэр баар буолуохтаахтар диэн. Холобур ити туохха Кытайга холобур быһыытынан Кытайга Кытайы ылыахха. Кытайга революция кэнниттэн сүрдээх элбэх оскуола үөскээбиттэрэ. Ити бары даҕаны көрөн улааппыт тутуу үҥкүүлэрэ көрбүт боло олорунаттан ити сүрдээх элбэх оскуолалар үөскээннэр чааһынай оскуола образование үөскээбитэ. Бу ылан көрдөхпүтүнэ олоҕун курдук буолан тахсар. Оннук курдук ити улуус улууса таайы бэйэлэрэ туспа итинник туохтаах ньымалардаах бу ураты бэйэлэрин улуустарын ураты туохтаах бу культуратын, үгэстэри ити образовательнай программалар баар буолуохтаахтар хайаан даҕаны. Онтон ол биһиги мин аҕар улахан ситиһиибит буолуо диэн. Оттон бэйэн филиалаахха маҕаран да холобур ону кыаллар. Билигин мин бу Нам улууһун кытта Алдан нэһилиэгин кытта эмиэ бу договор түһэристим, онно кинилэри кытта онно билигин консультациялаахпын, кинилэргэ ол программа тэрийэн үлэлииргэ кинилэргэ бу бириэрдээхпин. Ол кэннэ үлэлээти бэлэмним Үлэлээн турар. Мин холобур Мэҥэҕэ куоракка Томполору кытта, Хаҥаластары кытта микрорайоннарга туһунан үлэлиир дьоллоох. Куруук биир толкуйдаахпын. Теория теория, практика диэн практика диэн. Практика диэн практика. Ол биир ылтан үлэлии сылдьаҕын, аны үтүө өрүттэрин тахтар, гендернэй иитии оҥоруохпут. Аны ол аны киһи үлэлэһэр санаата кэлэр эйиин. Аны билсиэхпит дуо? Максим Кириллович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет историческай факультетын лаборана биир дойдулаахпыт эдэр кэскиллээх наука түөлэлии киһибитигэр тыл биэриэхпин баҕарабын. Ньургун Дмитриевич Ефремовка наука, наукаҕа билигин саха тыла бар тыл, суох тыл баар буоллаҕына хайта-хайта диэн буолла, ол темаҕа баҕаласта. Ньургун Дмитриевич. Үтүө күнүнэн итигир ити дойдулаахтар. Мини итигирдир кэмтээри бутуннан бу сылга факультет история үөрэхтин бу ситиһээхтин ити бүтэрбитим. Ону түгэннэр бу бу эти бастакы курстан саҕалаан бу эти наука өттүттэн мин бу үчүгэйбит ну үчүгэйи да буолбакка ну ситиһээхпит маннык үөрэх мин кыманаммын бу санаабын этиһиэхпин сөп холобура бу Бу биһиги хотугу илин федеральнай университет, факультет, атын бу учуутал буоллуна, бу холобура маннык ол бу саҥа студеннар бу бу элбэх международнай, всероссийскай уонна республиканскай кытанна бу бу билиҥҥи туһунан эти саабын науканы дьахтар үчүгэйдик сайыннара туруораллар диэн басын. Ол эрээри буллаҕына бу ХИФУ иһигэр баар бу хотугулуу илиҥҥи норуоттар уонна тылларын уонна культураларын үөрэтэр институт ИИАК диэн институт бу институт булана бу ХИФУ булана бу устудьуоннарбыт бу маннык сыанаһын сахалыы бу научный стиль сайдарын туһугар элбэх үлэлэрин Олин улаана бу бу институт буолан бу Кысылайы бу биһиги общий университетка туһугар. Даже общий университетка буолан республиканскай этин тема. Биһиги эти научно-практический конференция билиэн Онно буолан биһиги устудьуоннар, там оскуола үөрэнээччилэр, онно суруйаллар. Сахалыы научнай ыстатыйалары суруйан. Оннук суруйана бу биһиги университеппыт бу устудьуоннар тустарынан бу саха тылын туппут хатыыр. Киэҥник бу киэҥник тарҕатан популяризация. Ол эрээри мин биир этиһанан баҕарабын. Холобура бу бу биһиги өттүттэн элбэх сахалыы научнай стилистика өттүттэн элбэх маннык научнай исследованиелар, манна журналистика үлэ барарын да иһин, эми бу ол үлэ тула ханна ханныта тиһэ курдук тоҕо диэтэххэ ини бу ити мен иһиммэ эппит испиктэр санааларынан били бу сайдыы туруга билин титаахтык адьас баар буолан турар. Бу аан дойду үрдүнэн бу глобализация, бу дьайыыта сахалыыла бу биир саха киһитигэр бутах бу нууччаларга, атын омуктарга, французтарга, немецтэргэ, испанецтарга элбэх бу дьайыыны хайаан элбэх проблема таһар. Бу холобура булан бу билиҥҥи ыччаттар, бу Франция ыччата, немецтэр ыччата бэйэлэрин бу тылларын элбэх бу ити буола турар. Маннык научный планетаҕа интеграция баар бар Бу культуралар булана итинээр бэйэ-бэйэлэрин бу элбэх тыллары, бэйэлэрин санаалары билээн билиҥҥи бу элбэх стратегия бар. Ол иһин саахал ол бу сфераҕа адьас күүстээхтик киирэммит ити эмиэ ол дьайыыга күүскэ ыллааран киэрэбит. Немце аҕыйах ол дьиэ өссө хастык улахан Ити даже бу намно били государством устами этэр эми туһунан Франция ыччата бу наука өттүттэн публицистика там разговоры өттүттэн бэйэлэрин тылан умнана эмиэ элбэх проблема И ол французтан или уж тем более ол санаабар этиэм этэ. Бу дьиҥэр саха тыла наука туттан өйдүөн сөп. Ол эрээри манна дьиҥнээх наука туттан буолбат. Тоҕо диэтэххэ дьиҥнээх наука диэн билиҥҥи санааны иир көрбөт. Кини буоллаҕына буосунан буоллаҕына билиҥҥи учуонайдар ааһынай билсэр буолуохтара. Ол буоллаҕына бу киэҥинэн бары английскай нуучча тылын Ол эрээри ити научно популярный туттараллар. Били YouTube-ка, холобура, ити нууччалыы наһаа научно популярный туттараллар. Ити карантин ол нуучча тыла холобура ол олус Ол буолан холобура бу биһиги науканы үөрэҕи баҕарар буоллахпытына, биһиги буолан ол бу YouTube туттан хайаан эдэр ыччаты наукаҕа саҥаран хайаан үчүгэй дьиҥнээх специалистары баҕарар ыччаты итиниттэн хайааммыт бу холобура YouTube өттүттэн социальнай сеть өттүттэн биһиги саҥархан бу Научно-популярнай эссе саныыбын. Биһиги бу устудьуоннар науканан дьарыктанар общественнай хамсааһынынан үлэлиир устудьуоннар олох биһиги эмиэ устудьуоннар эмиэ науканы эмиэ ол науканы нууччалыы хаалбакка биһиги бу кэмнэргэ саахалы тылы тутаһабыт. Биһиги ыччаттар бу особенно дэриэбинэ кэлбит саахалы элбэх буолан кинилэр ол этикетигэр бу информацияны үчүгэй ыланаллар. Ол түптэн биһиги научно-популярнай түптэн үчүгэй биһиги хааманна бүттүн. Мин сахалыы сахалыы научнай үлэлэри суруйар эдэр дьоннор төһө бартарын Оттон сахалыы түптэн дьиҥинэн бу якын институтка курсовойдорун, дипломнарын, научнай статьяларын бу сахалыы история тоҕо диэхэ Онтон холобура атын атын олохтон билиҥҥи ол научно-популярнай ол аны Ону дьон төһө арай ачча научно-популярнай аҕалыы үлэлэр. Оттон мин чиһин санаабын эттэххэ, олох ол ол эрээри маннык Научно-популярнай сахалыы үлэлэри элбэх киһи ааҕарын ситиэхтээх. Ол ити Ютубка эттин диэ. Бары Ютуб туһунан кэпсэтиибит. Хас биирдии кэпсиир Оҕолор мин Ютубка тугу Нууччалыы научнай үлэлэри таарааччылар төһөтө кырдьыга биллэр. Первоисточник ыйбаттар гына таарааччылар оҕолор дырдыгар. Ол улахан Холобур, Араанай кэмнээҕин Тамерлан туһунан кэпсииллэр, историяҕа араанай барыта кэпсииллэр. Киһи трэкэрдин булар, онно истэр, онно дьэ араанай кэпсээн буола буолар, онон ол оннук сахалыы, ол иһин суох анаабыт хайысхаҕа научно-популярнай өттүгэр дьон интэриэһин табан оҥорор киһи, эмиэ элбэх киһи көрүө уонна туһаны этэр. Үйэбит ыһаччы уопсайынан даҕаны, төрөппүттэр даҕаны уопсай киһини наадыйар материала биир Google-га даҕаны, YouTube-ка даҕаны сүрдээх аҕыйах сиэнэ көмө туһалаах. Информация махтал. Наука бэйэ санаан спикер, аны этиигин этиигэ киирдэ. Спасибо. Уонна тахсыма баҕар иги киэҕэ. Тэбиэҕэ киҥи кыттара хаалла доҕоттор. Үтээшөй информация онтугуйа бэйэн истэхтэйин. Тугу үөрэбин Тааттатааҕы Эдэр натуралистар станцияларын директора уһуйааччытыгар Олесь Петрович Полускиҥҥа төрөппүккэ, общественникка Олесь Петрович Үтүөкүннэн вот тэрээһин кыттыылаахтара. Бу үрдээх үчүгэй актуальнай туох темалаах ырытыһыы буола турар. Манна диэтэххиттэн маннык проблема уопсайынан туох баар хаха хаха буолбакка маны кыра омуктар барытын таарыйбыттар. Буряттары таарыйан ыллыбыт, холуурдаатыбыт. Онтон атын да омуктар эмиэ бу биһи курдук проблема киирэн олорбуттаахтар. Мин бу айыллаата Ардах аймалыгар истибитим, дьон солуннары көрдөрбүттэрэ. Ону испэр муҥутаан хаалбыт кинилэр оттон нуучча кэнниттэн Элбэх ахсааннаах түрк омуктар диэн алта мөлүйүөннэр бааллар. Ону тоҕо элбэхтэр эрээри тоҕо инник күн харыстаан айманар булаттара диэн олорор. Итиигэ көрдөххө, клип эмиэ киирбэт проблема сүрүттэр. Төһө да иччи 6 мөлүйүөн эрээтилэр, маннык эмиэ ыччаттара өрүт булара аҕамтаах, эмиэ ити ассимиляция киирбиттэр. Киинигэр олороллоро буолуо. Онно биир төрүөтэ баар буолуо итэҕэллэрэ. Ити мусульманнар буоланнар, аттар буоллара, туттар буоллара мусульманскалары. Онтон дьэ туох ютубу таайдыбыт үксүн. Холобура урукку источникта маннык информация ресурсата оннук кинигэ эрэ буолла. Дьон бары маннык кинигэлэр ааҕан, киһи тоҕоҕо, оннук маннык через хоһооннорунан хатаан киһи кинигэттэн информациялар буолла дии. Онон ол туохха кинигэ үчүгэй да диир буоллахха туох буолар. Ити библиотекаларга эн бу нэһилиэктэргэ улахан библиотекаларга барыта маннык туох хааччахтанан диэххэ дуу, фильтр ааһан, цензура ааһан кэлбит кинигэлэр буолар. Холобура, оҕоҕор библиотекаҥ онно кини куһаҕан кинигэни испаҕаннаах туора куһаҕан тугу ааҕар диэн урут куттамматтан баттахыллар. Уха библиотека тиийдэ инна хайан даҕаны кини тупсар, бэйэтигэр туһалаах информацияны ылар, хайдар диэн киһи билгэ эрэллээх. Оттон бу билиҥҥи интернет ресурстар биирэн үч онну кинигэ курдук. Ол эрээри манна туох да кини хааччаҕа суох. Туох баар куһаҕан буоллун, туох буоллун барыта баар. Ол эрээри интернеккэ оннук дьэ үчүгэй оҕо туһанар, киһи туһанар, туһалаах хайдах информация түмэ буолла этигинэ. Ону туһанар инниттэн мин туох диэн санаалаахпын. Бу хаһан эрэ законодательный уровеньҥа фильтр туттан атыннык эттэххэ цензура диэн быдан өйдөнөр буолла дии. Онтон биир өттүн өйдүүбүн, биһи бу Саха Республика туох Россия сокуонуттан иһиттэн тахсыбакка, бу бэйэбит испитигэр оннук фильтр киллэрэр, цензура киллэрэр боппуруоһу үлэлиэхпитин наада диэн. Ким даҕаны быраабы кэспэккэ, сокуону кэспэккэ республика иһигэр. Бу истибитим холобура Кытайга оннук гыналлар эбит. Кинилэргэ YouTube, Instagram атын диэн доступ вообще оҥоһуллубакка. Биһиги харчы төлөөҥҥүн ол достубу ылыахха сөп. Ата көрүнэн основной нэһилиэнньэҕэ ол доступ бобуулаах. Бүгүн функция ишаҕа диспара буолуохтун. Бүгүн туох диэн кэпсэттибиппит блогердар, сахалыы блогердары, мультиктары элбэтии, салгыы диэн ата кыдьыгыттаах гынан баран анаалар ити ончо көдьүөх буолуохтун. Политиканы конкуренцията бары күүстээх, биир этинии хахалар бэйэ түөсүттүнчэбит. Уонна арҕаа өттүттэн кэлэ омуктартан, учуоттан кэлэ туох биир конкуренция ханна тааныллар биһиги дойдубут. Ити уже мультиктары, комикстары ити хахалы остуоруйалары хаамыр ити туох интернет эйгэтигэр таһаараммыт биһи хатата бэбат буолуйаһын Тылбаас Тылбаас суолун амаралта. Үчүгэй. Үчүгэй материал. Хаччах баарта бир кугунааҕар туһата элбэх буолуохтун. Онон ол традиция да туһунан ити глобализация туһунан эттэххэ, бу биһи буолуохтуох. Ол сүөсүстэр нууччалар эмиэ кинилэр киирэн биэрэн олороллор этэ, кыртан иһэллэр. Ол ол курдук холобура Дед Мороз иннин билигин булбакка үксэ чааны диэҥҥэ камин туруораллар дии. Онон наска буолар. Ити ханнык культурада холобура үс биир олох Санта Санта Клауска ол наска уураммыт камин. Ити холобура глобализация биир туура. Кыра инне саҥсаҕайах. Консервативнай тугу тутан олорбокко, биһи хаlan оҕолор иннэ маннык адаптацияҕа киирэн биэрэппитин наада. Ол ордук буолар яһаны. Ити консервативнай өй-санааны тута олорор ити привилегия холобура улахан норуоттар, улахан дойдулар. Холобура ол же Англия, Англия консервативнай боппута кини күүстээх элбэх нэһилиэнньэлээх Биһи ол былыргылыы турар олордохпутуна биһи оҕобут эрэгэ олорон биэрбитэ диэбит. Үлэти иннибитигэр этэн аһарбыттан курдук булуруттан бээн дьиэ оҕолоохтун эбэзи улуттан аалары көмөлөһөн дьонно үксэ ди былыргы айымньы үөрэнэллэр. Сорох тыллар мен бэрмин холобура. Ону буолбакка дьэ айыы аныгы переходный диэн дуу эбэтэр аныгы Айымньылары хоруйан, мультиктары оҥорон, холобура, ити буоллар көрөр буоллаха, ити популярнай мультиктар, киинэлэр, ити былыргы остуоруйалар дии буола айылла кэлэр. Бу аныгылыы туһунан баран иһэллэр дии. Аны туох субкультуралар айыллан иһэллэр. Ылларан баран иһэллэр кинилэр. Ол же Америка холобура ити Голливуд диэн остуоруйаны буолаҕа хайаҕа буолбутуктар. Ити аныгы Төбөтүн биир ол бу үһүөн диэн баар ити төрөппүттэргэ туох мин бэйэм туһана сылдьар тугум баар приложением фирманы билиим диэн оҕону хапсаттыырбын ааччыбын туһанын диэн ылынным бэйэм. Инна хас биирдии оҕобун телефоннарыгар ити приложение туруоран биэрэбин. Онно күннээҕи хааччахтыыр бириэмэлэр туруоран биэрэбин. Холобура хаста да хекка телефоннара холбонор. Киэһэ тоҕуска телефоннара аҕыста. Киэһэ тоҕус булла ытаатынан ылаатына телефоннара аҕыста. Онно күннээҕи маны туохханан туохтарын чэ холобура мин бэйэм оҕолорбор биэстии алтылыы чаас лимит туруоран биэрэбин. Ону көрөрбүн иһин тоҕоноҕуна холобура туох диэн. Биир биир оҕом хайыыр. Ол 5-6 чааһын начаас туһанан оонньоон дуу ол YouTube көрөн дуу бүтэр. Атын биир улахан кыыһым киэһээҥҥи тиэрдэр. Мөкү бириэмэлэрин аттарынан үөрэнэргэ элбэх туһалаах приложение кэлэн уонна өссө биир үчүгэй диэн возрастной ограничениелар. Ол ол же YouTube, TikTok көрөллөрүгэр маннык плюс 12, плюс 8 диэн авторынан онно үчүгэй туруктаах хааччах программа бэһэ. Ону оонньуу кэчэйдээх төрөппүккэ эйиэхэ вопрос кэлэр. Үчүгэй баҕайы, удобнай баҕайы. Бу бу уулун мүчүн маннык оонньууну туруораары, ону оонньууну киирэн көрөҕүн. Туора платнай туохтаах, туора ограничениелаах, кэпсиинэ хотон одобрен анаан буолтулар клонит чиги. Биир оҕолорунан эҥиэппитэх, бу табыгастаах, оҕону бириэмэтин аттарынарга айыыр үрдээх үчүгэй приложение Сен мени диин ханнык ресурса киирэн дьыбыттан тугу эҥээрэрин, ону еще маннык анализтыыр өйдүүрүгэр. Статистика буолуо, статистика ону холобура дьиэ мунньаҕар бу манна оонньуур эбиккин бу манныгы оонньуур эбиккин маныгы начатыаххын наада эбэтэр холобура ити эмиэ туох курдук буолар бэйэни курдук күннүү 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 да бэйэни тугу туһанан үөрэҕэр бу чиэппэргэ үчүгэй буолла ээ телефонуттан мэһэттэн эбиккин бээ туоххун ограничение кытта эбит диэн буолатаҕын эбэтэр үһү элбээтаҕына дуу хайатаҕына дуу телефону олорон баҕалаах бириэмэни аччатар эбиппит диэн манна дьиэ кэргэн мунньаҕар үчүгэй хайыыбыт. Маны оҕону иитиигэ элбэхтик киһи үчүгэйдик туһаныыгы диэн санаатын мин тус бэйэм. Үчүгэй сүбэ буолла Алексей Петрович иннакаамалаах протоколу киллэрэбит. Аһасын эмэ тиэрдиэхпит. Махтанабын. Чопчу онно били олоххо эмэ баары бэйэҕэ туһанан Дьиэ государство курдук эбит. Оттон куалла, эми дьиэ кэргэн аайы мунньахтар буолаллар, аармыйалар буолаллар. Аны ити сөптөөх ыйытыыны Чэ уонна доҕоттор чугаһаатыбыт, билигин да эмиэ сүрдээх үчүгэй опыттаах уһуйааччы, Сулусчаан уһуйаан иитээччитэ Татьяна Спартаковна Дьяконова иһитиннэриэҕэ. Ону иһитиннэриигэр баһаалыста Татьяна Спартаковна туох хас оҕо били көлүөнэ аайы аҕыйах сыл буола-буола үрдээх уларыйыы баар дииллэр, оҕо ойуулар санаатыгар ол онно эмиэ таайан тураммыт иһитиннэрбитигэр ытабыт, Диана Спартаковна эйиэхэ тыл биэрэбин. Үтүө күнүнэн бүгүҥҥү бу тэрээһин кыттыылаахтара бу олус интэриэһинэй, наадалаах тэрээһин буола турар эбит диэн истэ олоробут, бэйэм сэҥээрдим аҕай. Онон бу аһылык иннинэ саргы дьаалы улааттын, сахалыы саҥа сатараатын диэн Алампа этиитинэн саҕалыыбын. Отон биһиги бу кырачаан кэнчээри ыччаттарбыт бу сахалыы саҥаралларын, кэпсиир, кэпсэтэр кыахтарын арыйар туһугар биһиги үлэлэһэбит. Аралык устук үөрэхтээһин общественнай ситимэ Екатерина Петровна Чокутуна ситим технологиятынан уонна оттон бу былырыыҥҥаттан Эркээйи эргиирэ региональнай пилотнай бырагыраамаҕа киирэн үлэлии сылдьабыт. Бу биһиги Сулусчаан оҕону сайыннарар киин. Оттон биһиги үлэбитигэр бу хас икки-үс выпускниковата бу дьэ уон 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 сыл уон сыл иһинэн диэхэ дуу, выпустарга бу кэтээн көрүүтүнэ уонна бу билиҥҥи оҕолору кэтээн көрдөхпүтүнэ эмиэ олох хаҥкы атын көрдөрүү буолан иһэр сөп. Олорор биһиги былаана тохтуубут. Бу оҕо бэйэтэ күннээҕи олоҕор тугуннуун, сахалыы уус-уран тылынан саҥарар үөрүйэҕин олоҥхо тылын туһанан киллэриини саҕалаабыппыт. Ити саҕалаабыппыт биһиэнэ 2013 сылтан кинилэр үлэлээбиппит сөп. Онно холобура оҕо күннээҕи туттар тугар диэн маннык идэлэнэр. Аһылык иннинэ Аһаабытым амтаннаах буоллун, сиэбитим сэниэ буоллун, иҥэриммитим иҥэртэлээх буоллун, аһым алгыстаах буоллун диэн. Эбэтэр утуйуох иннинэ эр киһи эрэйдии, сыа киһи сылайдыы, сылаанньыйа сынньанан, таралыйа тыыллаҥнаан туруон диэн. Эбэтэр былаана маннык илиилэрин оҕолор үтүкүн суумаллар дии, ол суумалларыгар буллаҕына туох чэмчис оҕобун, тылбааччы суунабын диэн. Инник курдук дьэ дьарыктарга, эти-хааны эрчийиигэ, туохха бодоруһууга, үөрүүгэ, хомуйууга диэн оҕоҕо маннык киллэрэн араас олоҥхо тылыттан ыламмыт туттан хаалаабыппыт сөп. Ону кэтээн көрүүбүтүнэн буоллаҕына, оҕолор ылыналлар эбит уонна күннээҕи бэйэлэрин олохторугар туттар буолаллар эбит диэн санааҕа кэлбиппит. Ол аата биһиги бу улахан дьоннор, уһуйааччылар, иитээччилэр, төрөппүттэр диэххэ биһиги оҕоҕо хайдах эйгэни биэрэбит, оҕо ол оннугу ылынан, ылыныан сөп, ылынар эбит диэн санааҕа кэллибит. Оннуттан бу быйыл 2-3 саастаах, араас саастаах оҕолору ылан бөлөх ылан үлэлии сылдьабын. Онно маннык көрүүбүнэн баһаҕа хаҥаран эрэр оҕолор буолуохтар. Кинилэр тыллара хаҥа хайдан эрэр, ону көстөрүнэн хахалча хахалыы хаҥараллар, нууччалыы тылы тутталлар, олох маны кыһалҕата суох тутталлар. Сөп уонна аны омук тыла эмиэ киирбит эбит. Но но оҕо элбэх, иэс диэн эппиэттэри маны биэрэллэригэр хаҥараллар. Ону булаҕына эн сыыһа хаҥардыҥ дуу, эбэтэр инник инник хаҥарбаккын, иҥин диэбэккэ, бэйэбит маннык вниманиены уурбакка, кини болҕомтотун уурбакка бу биһиги хаҥарабыт. Холобура маннык дьиҥэр ойууну көрдөрөргө булаҕына собака, собака дииллэр. Аһаа, сөп, бу ыт, бу ыт дии. Холобура, бу бүгүн бүгүн эмиэ буолбут туха дьарыкка эмиэ көһүннэ мин оҕоҕо сүгэни көрдөрөбүн, оҕом булаана топор, топор диир. Ону сөп, аһа, бу сүгэ диибин. Онтон мин күн аайы хатылыыбын, оҕолорго буоллаҕына ыт, бу ыт, ыт, ыт диэммин этэбин. Эбэтэр булаана олох корова да корова, корова да корова дииллэр. Аһа, бу ынах, ынах диибин. Күн аайы хатылыыбын, хаҥарабын, үктэбин, ону оҕо Аайа хонон баран наһаа түргэнник киммит ылынар эбит. Ити этэллэрин курдук оҕо пластилин диэн мээнэҕэ эппэттэр эбит. Ылынар оҕо аныгыскытыгар дьэ бу нэдиэлэнэн диэхэ да, нэдиэлэ ынан, нэдиэлэ курдугунан оҕо эн этэргинэн кэлэр эбит. Ол аата биһиги оҕоҕо биэрэрбитин оҕо ылынар эбит диэн оттон Ханаҕа кэллибит, онуттан бу бүгүҥҥү кэпсэтиигэ биллэн ааспытын курдук, аныгы бу сайдыылаах, сайдыы балысханнык киирбит кэмигэр бу гаджет буоллун, нуучча тылынан кэпсэтии буоллун, бу бу киирбитэ баар көстөр суол. Биһиэхэ бу кыраларга даҕаны, атын оҕолорго, детсад оҕолоругар даҕаны көстөр. Онон бу биһиги хас биирдии төрөппүт, дьиэ кэргэн, ийэ, аҕа бэйэтэ Хайдах ылынарыттан уонна кини маннык бу сөптөөҕү ылынан, өйдөөн ылыннаҕына, оҕону биһиги дьиҥинэн сахалыы уус-уран тылынан саҥарарга үөрэтиэхпитин сөп эбит. Уонна буоллаҕына оттон маннык диэн мээнэ туох этиэхпин баҕарабын, холобур аҕалыахпын баҕарабын. Чэ, төрөппүт оҕотун таптыыр дии, оҕоҕун дьэ Ханна эрэ маҕаһыыҥҥа сылдьан дуу, саҕа сылдьан дуу, көрөбүт эбэтэр кинилэр бу киэһэ оҕолорун уонна кэллилэр дуу, золото мое, счастье, радость, ой, инник бile оҕолортон тыллар сөп. Онтон дьигинэ оҕону эмиэ маннык хахалыы эмиэ таптыахха сөп диэн оттон этиэхпин баҕарабын. Холобура, көмүһү, чыычааҕы, дьолу, сүрэҕин сорҕото, тапталы диэн киһи эмиэ сахалыы оҕону таптыан сөп. Итинник ити сүрдээх кыракый туохтан тахсар дии саныыбын. Ити тылбыт Сүгүрдэ дуу, тылбыт проблемата тахсан Оннуттан бу этиллэрин норуокка этиллэрин курдук тыла суох норуот туох диэн биһиги тустаахпыт диэн ыҥырабын. Сөп. Бу сака бэлиэтээтим. Били ырыа баар буолла. Киһиэхэ кыра музыка наада. Ол курдук бу аҕыйах сылы кэтээн көрдөххө, биһиги ыйдарбытын нууччалыы саҥарабыт. Кырдьаҕаска эдэрдии. Баартан баар, баай баар. Манна даарай даар Анаа курдук көрүҥ баар. Булаҕына хонне диэмэн улуустар диэн диэн наһаа түгэни кэлиэ Аны ити ый диэн кэм буолар. Аны хайысханы таксига олорон дьэ пора уонна пора, прямо да прямо. Ол аттылар инни кэннин кэлин дьэ оту баһааппат киһи курдук. Аамай күннээҕи туттар тыллар буолунар. Кэми уонна хайысхалары. Восток да восток, север да север. Дьиҥнээх хааны баһааппат киһи. Оннугар эмиэ күлүү гыналлар этэ. Ол була бэйэтэ тирээн кэллэ. Ону бу диаспораттан өттө сүрдүк эттинэр. Киһини булаҕына иннэ диэмэ, манна диэтэххэ быдан ыаралаахтык иһиллэр. Мээккэ таҕан куруук тутарга диир. Оччоҕуна тиийбитэ куруук атыылыттахха, ити атаан улахан дьон уонна улахан дьон уонна оҕолор бу кытта үлэлии киһи быһыытынан Улахан да киһи үөрэҕи ылыммыта Баһыыба, чэ доҕоттор, кэтээн-кэтээн, эрдэгэ буолбутун кэннэ диэххэ дуу. Уон бииртэн аҕалааппыт, балтараа чаас сүрдээх үчүгэйдик кэпсэттибит, бары регламент тутустулар, иһитиннэрбит табаарыстарга махтал. Ыйытыыларгын диэххэйин, онно миэхэ киирбит ыйытыыларыттан этиэхтээх этэ, салайа олорор киһи Оҕо уһуйааныгар фольклор көрүҥнэринэн дьарыктанар оҕолор оскуолаҕа киирдэхтэринэ, төһө тыл өттүгэр сайдыылаах буолаллар диэн этэр аһан, Татьяна Спартаковна ыйытыы ыытарын буолла. Эһиэхэ холобур, дьарыктаммыт оҕолор отурах буолаллар да, оскуола киирдэхтэринэ, отуруллуу буолла. Оттон биһиги бу бүтэрэн барбыт оҕолорбутун эмиэ билсэ олоробут дии. Ону биһиги кэтээн көрүүбүтүнэн оҕо били сахалыы толкуйдаах оҕо олох чахчы атын буолар эбит. Холобура, тохсутун биир сылын ахсын били олоҥхону толорторон таһаарабыт дии оҕолору. Ол олоҥхону кинилэр мээнэ бу үөрэтэн били өйдөрүгэр тутан эрэ буолбакка кинилэр ис иһигэр тылын быһаара быһаараҕын үөрэтэҕин холобура ону оҕолор ылыналлар уонна таҥхы атын буолаллар диэн биһиги кыйбыт үөрэхтэригэр даҕаны кэтээн көрөбүт оҕолорбутун. Онно баһыыба. Бу бу ханныгар баарын эппитим, этии гыннарбытым чаакка ылан суохтаах диэн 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 ыйыталаспыт эбит. Миги Егоровичтан Барбыт бу иннинэ бүтэрбит чашка уурбутум, ону хааччахтааһын диэҥҥэ. Онтон биһиги ол кыра буолбут оҕолордоохтон билэр итиннэ YouTube, онтон бу телефон көрөр бобулларын бэйэтэ билэр. Онтон улаханнык тардыспат. Оҕолор кытары хайдах эсэптиир диэн оҕолору кытары сүрдүк десантка ортолорунан Чулаан тапталын алы эппиэттээн тылбаастаан биэрэр отуттан элбэх. Оттон билигин эйиэхэ уон ыйдаах кыыспыт теребе быдаарбыт. Эстаахтан оҕо оҕо оҥостуо буолла. Хас саантан Оҕордоҕуттан оҕордоҕуттан олох олох киһини үгүй буолуохтан олох таратаах. Инньэ телефону былдьаспат биһиги биһиги телефону тыыппаттаҕына былдьаспаттаҕына. Оо, ити оҕо ыччат киһи ынырык түгэнин ылынар. Ол оҕо судургу буолар. Улааттаҕына киниэхэ төннүү телефон ол аныгыны этим кэлиэҕэ, ылыаҕа, киириэҕэ, ол ол иннинэ буоллар кини бэйэтин баһаҕалыы тылын үрдүк сыаналаах кэпсэтэр. Суруйар айыы буолаатын бастыҥы булар. Айдылаах дойдулар киинэлэрин били сериалларын иһин киһи көрөр диye. Бу туох баҕалаах диэн Били олумсах буолаахпыт били киһи барыта барыта сахалар барыта олумсах. Ону бу төлөпүөн мээн аҕар чыпчыктарга сыыйа кыччаан киирэн барар дии. Кэнники айас били учуоттарга сирин Билигин оруобуна хаамай тугугар чугаһаан эрэр. Тоҕо барыга түүлээх тахсылаах, билигин була барга да эбит. Хоп бара да эбит. Хаата пандемияны кэнэ тахтаата. Аны үчүгэй кэннэ кэлэктэрэ ол кэннэ Бу глобализация буолар. Хайдыы биир көрүҥэ, ол телефон биир туха хаҕар хаалыаҕа, олох сайдан киирэн барыаҕа, олох инники барыаҕа, ол иһин арыйда эдэттэн олорго хааччахтыыр ордук. Мен мен ити хайыахпын сөп ити ыйытыахпын сөп эти вопрос. Ага. Ата бу вопрос булар ити бу Эти элбэх спикер маннык диэн биһиги буоллаҕына саха тыла элбэх элбэх ол элбэх нууччалыы тылы ыччат уже ыал буолан оҕо төрүнэн элбэх уже буоллулар. Билим буолан кинилэр бу аныгы үйэтин оҕо воспитаниетыгар биир эмини булбат. Онтон буолан оскуола буоллаҕына бу өлөр элбэх эти объему элбэх үөрэн ахан кыайбат. Онтон вопрос маннык. Ити холура ити общественнай хамсааһыннар тэрилтэлэр бу сааха тылын хайдах популяризациялыырга хайдах маннык үлэни диэн маннык туох холура туох хокук оннук маннык үчүгэй Тылга диэн анал үлэлиир дьоно баар. Онно була сыллааҕы үлэ 56 мөлүйүөн көрүллүүтүн Сергей Васильевич Местников Саха эрин правительствотын председателэ солбуйааччы иһитиннэрэн турар. Ааска Мара Дмитрий Петрович кэпсэппитим. Эппитин не ол үбүлээһин толору айыы онон ити блогердары ыйааһыннара буолла атынна даҕаны киһи. Өссө даҕаны итиннэ эн аҕар институтта бары просто бары туһуннахпытына эрэ быһааллар баар. Ол Онон баран сүрүннүүр, сүрүннүүр дьоннор бааллар дьиҥэр. Хахайры. Ини хоруйдоххун баҕарабын, баар кэлэр эбиэм баҕар. Ээ, билээччи окулаана алгыы эрэ. Кимиэхэ ыйытылаарай туохха? Давид Гаврильевич. Здорово. Мин библиотека үлэһитэбин, Светлана Семеновна диэммин биһиги былырыын библиотекалар оҕолорго уонна ыччаттарга бу сахалыы тылынан ааҕыыга исследование барбыта. Бу Сакина Софроновна ыйытта, ол түмүгүнэн көрдөххөттөн ааҕыы сахалыы ааҕыы намыһаҕа биллэр, уонна түгэн иһэрэ диэн биллэр эбит. Биһи оҕолорбут бу ыччаттар уонна оттон оҕолор ааҕыылара түһэн иһэрэ биллэр. Оттон ол гынан баран үгүстэр бу телефонунан ааҕабыт диэннэр араас кумааҕынан да буолбатар ааҕаллар эбит. Ону сахалыы ааҕыыны бу туох библиотекардарынан уонна учууталларынан бу ыытыллыбыта исследование бары нэһилиэги бартын хабан турар. Оннуттан бу бырыһыан бачча тоһохто көрдөрөр, оҕолор ааҕыылара хахалы ааҕыы түһэн иһэр эбит. Ол гынан баран үөрдэрэ диэн, эдэр ыаллар бэйэлэрэ кинигэни атылаһан дьиэбитигэр мунньан ына ааҕабыт диэннэр, уна аахтарабыт диэн. Ол эмиэ биир үчүгэйдээх. Уонна оттон бу хахалы ааҕаны оттон дьиэттэн аҕалыы буоллахпыт дии. Мин бэйэм оттон төрөппүт уонна эбээ буоларым быһыытынан бу бүгүҥҥү кэпсэтиини наһаа сэҥээрэ иһиттим. Оҕо ити дорҕоон дохсуну мин уруккаттан кэтээн көрөбүн. Гаврил Андросовтан бу таатталар биир буолбуккалаабит. Кини көлүөнэтэ оҕобун наһаа үчүгэйдик таһаарыылаахтык үлэлииллэрин наһаа сэҥээрэбит. Уонна итиннэ суруйан да ыйыппытым, манна Тааттаҕа ыҥырдахха бириэмэ булан кэлиэ этэ дуо диэн. Кини курдук эдэр үлэһити вот ыҥыран олох илэй көрсөн кэпсэтэрбит наһаа туһалаах буолуо этэ. Онон маннык сугунан да тахсыахха буоллаҕай. Онтон сахалыы тыл диэн оттон биһи дьиэ иһиттэн тахсыахтаах буоллаҕа дии. Биһи оҕолорбут хайда иитэбит да оҕолорбут оннук баран иһэллэр. Онтон ити телефону ити наһаа үчүгэйдик эттилэр дии, хааччахтааһын. Барыта бэйэбиттэн тутулуктааҕа. Мин эмиэ элбэх чиэннэрдээхпин. Биһиэннэрэ хааччахтыыллар, оскуолаҕа киириэххэ дылы телефону биэриммиэн ааттыыллар. Первый класска киирэллэрэ биирдэ телефону туталлар. Бу итиннэ бэйэбиттэн тутулуктааҕына төрөппүт, бу биллэн турар билигин эдэр төрөппүттэрэ киһи өйдүүр, үлэлииллэр, бириэмэ тиийбэт, ол иһин ыксаан илдьи туттараллар, ол баар буол. Ону биһи эмиэ өйдүүбүт. Ол гынан баран хааччаҕа киллэрэ эттилэр да үчүгэй баҕайытык хааччаҕа эрдэттэн оҕо киллэрдэххэ оҕону өлөрдө. Хааччах эмиэ баар буолуохтаах. Ол иһин ити барытын телефоҥҥа элээннээн баран олорорбут бу билиҥҥи күҥҥэ, билиҥҥи кэмҥэ кырдьык кыһалҕа буолла. Онон дьэ бу эдэрдэргэ туһаайан этэбит, бу таатан оҕолорбутун эрдэттэн хааччахтаан уонна оттон сахалыы тыл дьиэттэн тахсар. Сахалыы кэпсэтиэххэ наада оччоҕо оҕо син үөрэнэр. Билэр бат иитээччилэр оҕо пластилин курдук диэн. Онон сахалыы тылбыт хайда турдун биһи библиотекалар бу тылга оттон ааҕыынан ааҕааччыларбытынан, оҕолорбутунан биһиттэн күннэтэ үлэлии олоробут. Бу биһигэ биһиэхэ элбэх үлэлэри бэриниилээх уонна оттон бу таһаарыылаах араана ситиминэн барар аҕай биһиги бэскэ библиотека үспэлиин бары көрөҕүт билээйэҕит. Бу тыл суолтата, тылга араана дьиэти викториналары, араана тэрээһин бөҕөтө ыыталлар диye бу кыра оҕолортон аҕалан. Онон бу биһиэхэ тохсус кылааска кэлэллэр улахан библиотека центральнайга. Манна кэллилэр даҕаны киһи эмиэ дьэ ытыс үрдүгэр түһэрэн ылан дьэ бу сахабыт тылын, литературатын бэйэбит кыахпытынан тиэрдэ үөрэтэ сатыыбыт. Дьонум сахабыт тыла сайда турдун, бары кыһаллыаҕын диэн этэбин. Бары бары. Ити хааччахтаан дьиҥэ мин полторапилетик буолта ким да хаан Николай Семенович киһи оҕолорго эппиэттээх диир инники буолуох. Алтын өссө ыйытыы баар быһыылаах. Мин этэбин да Ирина Колотунская ымы аха поэтесса диэххэ туох суруйааччы суруйун чиҥиэни. Оттон мин санаабар буоллаҕына, чэ бу мин быйыл икки кыыһым студенныы бардылар. Ону буоллаҕына тиийэн хайыылар үһү. Били ол бу тэрээһин буоллаҕына тахсаллар буолуо оҕолор дьон иннигэр. Онно буоллаҕына тылларын көннөрө көннөрө сатыыр үһү кыыһым биир кыыһым. Ол була ону этэллэр үһү. Айка бу таатталар туота омук курдук саҥараҕытый дииллэр үһү ээ. Онно киһилэрэ буоллаҕына этэр үһү. Чэ чоҕуна инньэ диэн аанын ол нууччалыы тылгытын этэ инник эмиэ оҕолор эмиэ бааллар барда туох буолбатах. Биир кыыһым саха тылыгар саҥа үөрэнэ киирбитим. Онуттан эттэхпинэ оҕолор кырдьык ити чохоон диэни наһаа сэҥээрэллэр эбит дьиҥинэн кыралар. Уонна туох диэхпиний оттон бу суруйааччы буолар быһыытынан биир оҕо кинигэлээхпин. Ону детсадтар ийэ тутталлар. Аҕыйах ол экземплярынан тахсыбыта сүүстүү тахсыбыт. Аҕа тугам бүппүтэ. Ол ити туга сыанатын наһаа ыарахан киһи бэйэтин били бэйэтин үбүгэр таһаарарыгар били цветной ойуулардаах иһин буллаа дии. Себестоимоһын сабылына туризм. Ити подростковай орто аастаах оҕолорго туох да кырдьык суох. Уонна кыра оҕолорго хоруйуохха Норҕоонун дьикти эйгэтэ диэн сахалыы били дорҕооннорунан хоһооннору таһаарбытым. Уонна сахабыт тыла сайдарын туһугар оттон үлэлии-хамсыы сылдьар дьоннорго олорбут быһыытынан үчүгэй баҕайы бу кэпсэтии буолла диэн этиэм этэ. Сөбүлээтим, өссө да кэпсэтиэхпит, үлэлиэхпит. Өссө итии бар буолуо доҕотторо, итии, этии. Пожалуйста, Үтүө күнүнэн мин Прасковья Николаевнабын, Сулусчаан уһуйаан үлэһитэбин. Ону Светлана Семеновна эппитин наһаа сөпсөһөбүн. Кырдьык төрөөбүт төрүт тылбыт, бу сахалыы тыын дьиэ кэргэттэн саҕаланар. Дьиэ кэргэттэн тахсар саамай улахан барыйан онно сытар. Туох уу сахалыы оҕоҥ кытта кэпсэтэр буоллахына, эн биир бу оҕоҥ сахалыы тыыннаах буолар. Ону уонна дьиэлэр оҕону кытта кэпсэтии, бу общение суоҕуттан биир наһаа проблема буолла. Оҕолору буларына холоро диэн аһыы да олорон наһаа үчүгэй сахалыы кэпсэттэххэ, наһаа үчүгэй кэпсэтии тахсар, туох уонна оҕолору кытта олох сахалыы кэпсэтиэххэ наада. Онон итини төрөппүттэргэ, эдэр төрөппүттэргэ олох төрөөбүт тылбыт сүтэн эрэр диэн олох кинилэргэ истэригэр иҥэрэн хайдах эрэ үлэлиэххэ наада диэн наһаа элбэх үлэ Оччоҕуна эрэ биһиги төрөөбүт тылбыт сүтүө суоҕа. Билин киһи чаархана. Холобура, ити детсадка олорон оҕолорго тугу кэпсиигин сахалыы төрөөбүт тылларын, онно бу төрөөбүт тылынан истэр оҕо олох аҕыйах. Үксүлэрэ омук тылын курдук истэллэр, олох наадыйбаттар. Ол иһин вынуждены нууччалыы үөрэтии. Онтон үөрэтээтэххинэ ол Ини проблема тахсан турар. Ити этэрин баара. Баара баарынан кэпсэтиэххэ бу бу кэпсэтиилэр. Олоҕор ол балаһыанньа ылдьык ыараан тус ити диэтэ кыланар балайда булан да эй миэстэтин үлэлии дьоннор Онно онтон Дьокуускайга, промышленнай районнарга ханна баар билбэ улуус кииннэригэр баар кыһалҕа. Баар кыһалҕаны билиэһэккэ этилэр диэн. Училар үчүгэй этэллэр дии. Вода камень точит. Бүппү оҕолоон, оҕолору түһэн диэри элбэх муҥутуур кэпсэтиилэр буолуохтаахтар. Араас таһымҥа барытыгар. Араас таһымҥа барытыгар биһиги буоллаҕына наар бу былаас оҥоруохтаах диэн уопсай өйдөбүллээх үлэ. Дьиҥэ, дьиҥэ баар кыһалҕаны норуот бэйэтин иһиттэн тахсан курдук кэпсэтиилэр буолуохтаах. Уонна этим манна бу кэпсэтиигэ бу Инстаграмҥа, Ютубка биһиги сүрүн сыалбыт диэн эдэр төрөппүттэр, оҕолор эдэр төрөппүт диэн өстээх, үптээх, эн төрөппүттэр киирэллэрин баҕарар буолабыт. Кинилэргэ даҕаны оҥоробут. Бу бу табаарыстарбыт өйөөннөр, биллэр-көстөр дьоннор киирэллэр бу. Аны буллаҕынан билигин бу өйдөөх көрдөххө, бары туох баар биэри бары уларыйа төрөппүт санааҕын этэр аҕалыс. Баҕар улуу, бу уонна мен баҕар көрөллөр буолуо. Аны ити эдэр төрөппүт санаан дэсиэххин баҕарабын. Бу кэпсэтии туһалаата дуо, кэлин бассакайдар туһалаата кэпсэтии бу кыһалҕа. Бу кыһалҕа. Биир эмэ эдэр төрөппүт итинэн Кыбыстымаҥ, манна бэйэ дьоно. Холобур, бу көстөр эбит. Билигин АЭС үрдүк киһи оҕоҕо бэлэм оҕо. Биһиги формаппытын урутун иһиэхтээхпит, кинилэргэ тиийиэхтээх. Ити ыалга Россияны тутаан да этиллэр. Билигин ити Пушкинскай картайа Россия мээнэ кэллэрбэт, ол төрүттэр үбэ китиэ дуо? Олоҕо хаччы көрдөрөр государство. Быйыл үс тыһыынча эһиил 5 тыһыынча. Музейга, театрга ырытынар. Государство хаччы биаҕалаах Ол картанан эн регистрацияларын ситиһиинэн босхо государство оҕотугар именно опера барарга, музейга дьаан, филармония дьаан, инник үтүө искусство дьаан, Пятигорскай галерея дьаан холобур, инник кинигэ курдук. Ол аата ити көлүөнэ, вот эти килиэн табаарыстар искусствоҕа сылар түгэннэрэ деградация буолла. Ону государство өйдүүр. Бары өйдүүбүт, биһиэхэ оннооҕор биһиги улууска ааска былырыын культура үлэһиттэрин барытын мунньан анализ оҥорбуттара. Эмиэ орто ааспыт улахан бакка эдэр ыччаттарбытыгар холобур интэриэһи бааллар да маҥнайгы. Бу билигин эмиэ ханан оҥорбут холобур бэтэн акалаах отута иликтэрбиттэргэ ийэлэргэ аҕаларга Онтон инки куба итэҕэр диэҕэ туолаатын хаатын биир икки да туолаах олохпутуна ол ситиһиэ. Ол эрээри өссө толкуйдуохтаахпыт уонна бэйэлэрин истэриттэн сүгүрүйэр дьоннор таххахтарына ити блогердары кытта кэпсэтиэхтээхпит диэн отуттара илик бу дьиэ баар кыһалҕа дьоно. Этии баар да, бүгүҥҥү ситимигэр. Ити этии суох буоллаҕына, Чуро иитээччилэргэ война война диэн барахсаан. Олус бэркэн этии биир буолла. Биһиги он бииртэн икки бииргэ икки чааһы кэпсэттибит. Киирбит өйөөбүт доҕотторбор бу киирэн иһитиннэрбит спикердэргэ иһитиннэргэ улахан махтал. Биһиги алгы бииргэ үлэлиэххэйин. Уонна бу бэйэ хамаанда дьоҥҥо.